Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. merdia. Laga mi kita tas aki, mi a lubida kita tas aki, mi a lubida kita tas, mi a lubida kita tas, shona. Pero un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den otro noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa cuminsa, bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. E restaurantnan ta warda bo nes momentonan aki, Red Fish ta un bon pisca ta warda bo, un bon pisca, un mochi di un mochi di jampou of tambe filet di pisca, cabaron, calco crioyo, dushi cuminda di lama. Bin busk'é na Red Fish of bin sinta come na Red Fish Quality Seafood Restaurant ariba Sasaki, Orange Plaza. Aroneis tin cuminda pa bo tambe, 11 florin cu 50 cent ya bo ta haya bo cuminda caba aya na Aroneis Food Aroneis Food Express cu ta keda den Lifeng Supermarket, 11 florin cu 50 cent. Tambe Gloria ta habri awor aki, pasa Gloria na careda. Bin Gloria bin come, bin come na PF Chang, bin come na Olive Garden. Sí, cumindanan dushi. Fo'i mainta Starbucks ta habri cu bo koffie, bo te, bo desayuno. Bin cu bo laptop y bo tablet. Wi-Fi tin eden, sinta eden. Haci bo meetingnan, laga nan topa bo eden mientras bo ta saborea bo koffie cu bo te y un dushi cu y come mainta trempan. Tambe, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play, caminda muchanan por hunga. Pasa un rato, bai tambe ariba, bai mira e pelicula cu bo ke, The Movies ta warda bo, pa bo mira bo pelicula aya na Gloria. Bin bishita Gloria awe, pasa ratonan dushi, inolvidabel na Gloria. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso y mainta bo desayuno di Wendy's ta baha bon. Y den cuaresma, crispy panko fish. Tur esei nan tin pa bo na Wendy's. Aruba tambe corda riba Taco Bell, sabroso. Taco Bell awe djaranson ta baha bon. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Esei ta Taco Bell, grandi y chikito ta gust'é. E deluxe box, 18 florin. Un kos bon kargá pa bo bai kuné. I di ken e ta? Di Taco Bell ku ta warda ariba bo awe. Santa Cruz, Kini Kini Building, riba Sasaki i tambe na Noord Taco Bell ta warda ariba bo. Ritz, Kòrda bon ku Ritz tin su special tur dia. Tur dia tin kumindanan aya na Ritz. Mèrdia bo lugá pa pasa buska bo lunch ta Ritz. Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz L.G. Smith Boulevard ta warda riba abo. Fo'i mainta kaba nan tin bo koi kome. Awor mèrdia nan tin bo lunch. Despues mèrdia tambe nan tin un special. Manera awe djaranson e special ta dos super pa shete florin. Abo ta escohe tu djabièrna, tu djasabra, super di mesplo, mespel. Esey ta na Ritz. Aruba, mescos mi kier a bisa bo cu Kowloon Restaurant ta habri awor aki. Bin come dushi cuminda, bin come bo cut small, bo steak a la parrilla, tur ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. Bo fried rice, bo nasi goreng special, bo 207 cu mi ta conseha bo come eyden mes, Pasobra e ta e seafood ku ta bin ariba un plate kayente. Tambe bo por pidi bo fried rice, diferente tipo di fried rice, e mixed fried rice i otro fried rice ta por e ham fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, tur esei nos tin pa bo aya i na Kowloon Restaurant. 582 49 50 pa bo yama hasi bo pedido. Subway, eat fresh, eat healthy. Un sop sabroso, diferente tipo di pan, wrap y salada. Unda cu bo ta, tin un Subway cerca di bo. The Grand Fish ta keda na Seaport, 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 si. Dilanti Seaport Casino, The Grand Fish ta warda bo. Nan tin special tur dia. Bin den playa, cana bo ta cana yega, yega na The Grand Fish, bin saboria bo cuminda sabroso. Na Subway, eh, perdon, na, na The Grand Fish, The Grand Fish ku tin e piská ta warda bo, The Grand Fish ta warda riba bo awe. Bin, dilanti Seaport e ta situá. Café Marily, stobá. Bo tin gana di kome un karni stobá, un kabritu stobá, un sòpi. Wèl, yega un rato na Café Marily ku ta warda riba bo. Awe seis or djatardi mi ta invitá bo pa bo bin sinta riba e pir Rondoná di piská. Kome dushi aya na Marina Pirata. Marina Pirata ta warda riba bo awe seis ocha tardi riba e pir ke baha di solo i mira e bahada di solo rondoná di piská. Dushi kuminda na tin pa bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Epa, nos amigunan di Lotto no a manda banner awe. Lotto di dia awe. E loto di dia awe premio ta keda bai halto ki ruman. E premio ta keda bai halto. Atencion meneer Fortin, atencion señora Cruz, por fabor no lubida, no lubida manda nos e ko, manda nos e koi loto awe pasobra nos ta wardando ketu bai ariba loke ta e premionan djawe di loto. Nos ta wardando riba nan. Awe no a yega e loke ta e banner di loto. Pero tin e wega di katochi, nan tin awe e loto 5 awe tambe, loto 5 awe, nan tin e mini mega plus pa djabierna. Y asina tin tambe e Instacash na bo rebendedor preferi. E Multi X bo ta un geri bo wega di katochi y lucky 3 y multiplica e premionan. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing, abo ke print shirt, Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Nos tin tur size pa bo, nos tin tur color pa bo, cantidad cu bo ke y e size cu bo ke. Na Marichi. Bo ta bay haci un evento, bo ta mester shirt pa bo bo personal traha etc. Marichi Printing tin nan pa bo. 586 8989. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri mainta ochor cu un desayuno tremendo pa bo. Awo merdia Eden Garden tin lunch. Nan tin Tremendo almuerzo tende. Bai un rato y durante dia bo por pasa bebe un koffie, un te, como un pita bolo. Tur esey na Eden Garden nan tine pa bo. Hardcore Fitness Center, Cinco di marduga nan ta habri te cu dies or di anochi. Machinenan di cardio pa bo cana eynan mes un ora, mey ora, train un poco. Y tambe corda cu na Hardcore Fitness Center tin mashina pa train brasa y train pia. Tur esey na Hardcore. Bingo Aruba tur djadomingo bo ponga bingo shetor. Shetor bo ponga bingo. Perdon, djaweps bingo digital shetor. Djaweps bingo digital shetor. Bay riba www.bingoarubaplay.com via pay.awe bo ta compr'e. Anto djadomingo ta sinkor. Sinko djatardi dies wega, dies ganador garantisa. I kòrda ku tin e bola di suèrtè i bo ta hung'é, e e e bolanan ta wòrdu saká promé ku e wega di bingo. I ora ku bo gana, anto si bo gana ku e bolanan di suèrtè tambe aden, bo ta haya èkstra plaka, dies florin pa dies chèns wega i bo ta kumpr'é na Citgo Boulevard i Citgo Esso-ville. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal, e tapa kòrá, e ta gustá pa turista i lokal. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Corda tambe riba e Purina, e cuminda pa bo mascota, e cuminda pa e cacho y e pushi. Purina, Dog Chow y Friskies, e miho. Prolift tin bo forklifter, electrico, gasolin of diesel. Bay na e showroom di Bowling y eynan bo ta haya bo forklifter. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita, bo ke haci bo testnan di sanger pa bo check bo colesterol, bo triglicerides, testnan di sucu pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico. Yama nan awe na 583 14 15 y bo ta keda cla. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino cu adulto y turista ta bishita pa hunga na wega di mesa y wega di jackpot. Molen, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman, pa asina abo por baila, disfruta. Pafó tin un truck na Molen cu ta habi dies or y te cu oran di marduga pa asina bo cumpra bo Koy kome i saboreá dushi plato. Footfed Birkenstock, Sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Modelonan nobo, kolekshon nobo yega i meskos ku Birkenstock nan tin tambe capris, nan tin kets, nan tin sapato, tur esei nan tin pa bo aya na Birkenstock Store ku ta keda riba Eddie Smith Boulevard. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pasa buska bo kamisa, bo flus pa mucha i pa adulto, dashi, karson, sapato Florsheim. Tur esaki bo ta haya na La Moderna ku un tremendo servisio. Hende hòmber i hende muhé Mucha i adulto tin paña pa tur momento i si bo ta kurpa grandi, kurpa delegá, haltu, kòrtiko, bo pañanan tei aya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo di Aruba. Do It Center, Abo ta buskando material pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó? Plywood rand kòrá, biga lata, bai bishitá un rato na Do It Center. Do It Center ku ta warda bo. Tur loke tin di haber ku instalashon di koriente, kabel, tubo, etc. Nos tine pa bo. Tambe na Super Do It Center tin un supermerkado. Ei aden bo por hasi bo shop pa bo kas, bo groceries. Pan, beleg, comestibles. Delaste un kopo bo cas. Pa bo baña, habon, pa un shampoo, col, pasta di djente. Delaste un ko nan tin pa bo. Tambe na Super Do It Center tin un lugar cu ta bende paña. Manera bo drenta na bo man drechi, Super Do It Center tine pa bo. Un binticinco, e number pa adultonan mayor. Esaki ta un binticinco, number pa adultonan mayor. Anto, si bo ta yama nan, nan ta combersa cu bo como adulto mayor y ta bisa bo unda tin actividad pa abo tambe participa. Wing Tung Home Center, Wing Tung Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta keda net tegenover di Top Car. Bo mester buscando un un wasbak pa bo cushina of pa bo baño, kashi pa cushina, kashi pa baño, bay Wing Tung Home Center cu ta warda ariba bo. Bishita nan. Tambe muebles pa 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 bo cas, sala, kashi pa kamber, kashi pa sala i hopi kos mas. Tur tipo di weya pa kushna tur tipo di kuminda, tur tipo di tayó. Ke men si bo kushina òf bo bar kushina, bo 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 restaurant falta kosnan pa bo por hiba bo maneho, bin serka nos. Nos tin layaway plan, paga poko poko, sin interes. Spilnan masha bonita mes tambe nan tin, kusinchi, tur loke ta kona pa bo kama. Nos tin nan pa bo aya na Wing Tun Home Center. Pasa bishita nos awe. Cool Squad, San Nicolas. Airco nobo bo mester? Bai Cool Squad na San Nicolas. 568 9593 Nos ta deliver e airco. Nos no ta cobra pa deliver, pero si bo ta paga djis e airco so. Esai ta na Cool Squad na San Nicolas cu tin airconan nobo pa bende abo y na bon prijs. Anto Arconan di calidad, bon marca. Candle oil, miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Manera bo ta mira aki, e miho azeta pa motor di auto y motor di boto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Tambe mi kier acorda bo ariba. Ecotec, bo ta buscando baki grandi pa haci limpieza rond di cas of material di construccion cu bo ke benta den etc. Yama Ecotec. Bakinan residencial y comercial tambe nos tin pa bo na Ecotec dunando un tremendo servicio. Autocar tin e autonan cu bo ta buscando, un SUV pagabel, un sedan bunita, bon prijs. Bo ta haya Dongfeng, bo ta haya Changan, Autonan di calidad, bo ta autonan bou, tur e autonan aki ta autonan di calidad y mi kier invita bo bo pasa na Alto Car awe pa busca bo vehiculo nobo nobo na Alto Car y nan ta financia bo tambe. Campeon tin pisca, campeon tin picuda, campeon tin mulato, campeon tin dorao y campeon tin tuna na mochi y chicheibi na mochi y tambe tuna na filet. Bai campeon bay busca bo pisca awe e ta warda ariba bo y e siboyo pica tempera masha gusta. Tambe bo ta haya banana pa bo hasa, pan dushi crioyo, concomber chikito pa stoba. Nos ta warda bo na Campeon Self Service. Smart System Security, e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta nos tine pa bo. Yama nos awe, nos ta zorg pa bo haya bo quotation y di mes e bon prijs ta pone cu bo ta tume tambe. Si bo ta biba bo so, bo ta biba bo so, nos tin aparatonan special cu abo por cana cune y si algo pasa bo ta primie, nos ta activa mesora y yega na bo cas cu nos patruyanan pa asina atende cu bo. Island Finance tin pa bo e loan ku bo ta buskando. Bo ke prepará bo biahe pa meimei di aña fakansi grandi? Island Finance tin e loan i tambe si bo ke hasi renobashon na bo kas, hasi kambionan na bo kas, Island Finance tin esaki tambe pa bo. Meskos mi ke rekordá bo riba e Oxi Plus. Kòrda bon ku Oxi Plus na botika Dakota bo ta haya extra sample. Oxi Plus ta bon pa bo sirkulashon di sanger. E ta bon tambe pa bo mantené bo grip leu for bo kurpa, pa kibra e grip. E ta bon pa diabétikonan, pa mantené bo, bo, pa zòrg pa bo evitá diabetes. E ta bon pa bo bista, pa bo sirkulashon di sanger. Awèl, hasi uso di Oxi Plus. Kuater kapsul pa dia bo ta bebe i bo ta biba bon. E juicenan da Impuls, dushi pa bebe. Bo mesa ku su ijs asina aki bo ta keda sip ariba dje. Sip bo ta keda sip. Ginger juice. Bo ta haya lemonade juice. Tambe lemon grass tea. Ginger lime. Tur esei ta juicenan di The Impuls. I e azeta di koko bon pa hunta na kurpa i pa kushna kuné tambe. Koiman di material di konstrukshon. Bai Kooyman awe. Shete pa shete nan ta habri tur dia. Djadumingo nan ta habri di nuebe pa dos. Abo por kumpra bo kosnan na Kooyman. Bai Kooyman buska tur loke bo mester pa asina abo por hasi bo trabounan di konstrukshon. Bo ke hasi baño, bo ke bo ke kambia hasi un kambio na bo baño, na Kooyman tin modelonan di baño instalá, prepará pa bo mira i eskohé esun ku bo ke. Esei ta na Kooyman ku ta warda ariba abo riba Watty Vos Boulevard. Restaurantnan di Wine and Dine ta keda na diferente parti di nos isla. Bo kuminsá por ehèmpel na Hadicurari ku Mumba ku tin desayuno, lunch, dinner. Bo bin mas pariba, bo ta haya na Aruac, Soprano, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango. Tur esei ta warda ariba bo i esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Tambe Ke Pasa, Ke Pasa ta warda bo na Wilhelminastraat kinan banda di nos òf Café de Plaza ku ta keda na Renaissance Mall tambe i Surfside Beach Bar ku ta keda na pabou di kura di airport tambe ta un dushi lugar pa bo pasa ratu dushi, bebe un cocktail, kome algu i disfruta di e beach. Airtec ta keda na playa Curi straat dos patras di Arcoiris Kleuterschool. Number di telefon pa bo yama pidi bo airco di Airtec ta 583 9944 i nos ta bai hiba e airco pa bo. Nos ta bin kuné, nos no ta kobra pa deliver i bo ta paga e airco, swipe of cash na momento ku nos trese e airco pa bo. Ta yama bo tin ku yama, bo airco lo yega na bo kas. I esei ta e servisio di Airtec ku pueblo ta kontento kuné. Apex, Sement di Apex ta hopi bon. E ta empaketá na Aruba, e ta hopi fresko i tambe Apex bo ta haya tambe e bloki, e pavers, e santo, e klinkers, tur e konan aki Apex tin pa bo. Pasa bishita Apex awe of yama nan, paga y nos mes ta bin trece konan pa bo. Post Aruba NV ta caminda cu abo por busca e servicio pa bo compania. E ta un servicio corporativo pa bo compania. Post Aruba NV ta duna servicio corporativo di curir y bode. E ora bo no tin cu depende cu mañan bo bode bira malo, ata bo pega cu tur e konan cu bo ke entrega. No. Na Post Aruba NV nos no ta bira malo. Nos ta traha tur dia y bo tin e trabounan di bode y curir garantisa cu Post Aruba NV pa bo compania. 592 0804 ta e number di telefon. E restaurant di Blossoms ta un lugar cu ami kier bo bay come. Bay cu un grupo, sinta na e mesa di teppanyaki, cushina. Sam Sam ke koki, bo ta para banda di dje, kushiná, kibra webo, vlam e mesa ku kandela nèchi, i tur hende ku un smile dushi asina aki ta disfrutá di un bon kuminda aya na Blossoms Restaurant. 586 3388. 165 ta e number di forenses, si abo ta envolví den un aksidente yama 165 mesora, nan ta bin dokumentá e aksidente, ora ku abo yega na bo seguro, Tur informacion t'ey y esey ta danki na 165 di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu dak? Dak ta ronca paso biento ta fuerte of ora awa cay awa ta bin paden? Awel e ora ey mi kier aconseha bo pa bo yama A to Z awe. 741 4810. Esey ta e number di telefon di A to Z. Ademas di dak, nos ta hasi trabounan di konstrukshon, renobashon, etc. Laga nos duna bo e servisio aki ku ta unu tremendo. Nos ta garantisá un bon trabou pa bo. 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tambe Atco Heavy Equipment ta warda riba bo kaminda ku nan kier akordá bo ku nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Bo mester ordeners, agenda, potlood, markers, envelopes y un cantidad di cos mas, nos tine pa bo. Tambe nos ta bende bo stoel, stoel di oficina cu ta cuida bo lomba. Sintando tur dia, oranan largo ta traha na bo desk, bo mester un stoel cu ta cuida bo lomba pa mañan bo sufri di lomba. Y ta e sit-on-desk di Office Systems Ta e stul perfecto pa esaki. Nachico ta sigura bo vehiculo, bo propiedad, seguro di bida y seguro di entiero. Pasa bishita Nachico awe y switch pa Nachico of sigura bo vehiculo nobo na Nachico y disfruta di e beneficionan cu nan tin, entre otro e road service. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service auto. E oil filter, air filter, fuel filter, bateria, taira, tapijt, wiper, tapa di wiel, kos pa laba auto. Verf pa auto tambe, tur kon nos tin pa bo, pasa un rato na Carquest y si bo tin un vehiculo cu no por core pasobra bo falta pieza, nos ta manda order e pieza pa bo y e ta yega y bo vehiculo ta subi caminda bek. Fast Ticket den Branch ta caminda bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Pariba di Wendy's Boulevard tin un oficina masha bunita mes di Fast Ticket den Branch, 583 5353. Nan ta bende bo ticket y si bo tin cu haci un cambio, bo ta bin bek cerca nan, nan ta haci e cambio pa bo. Pasobra awendia bo cumpra bo ticket online bo tin cu wara un eternidad pa haci cambio ariba bo ticket. 583 5353. Ecogas ta bende bo boter di gas. E pueblo di Aruba ta contento cu Ecogas tey pa sirbi e pueblo. Anto na Tanki Flip bo ta pasa na e drive thru, paga na bentana, sigui bo caminda, nan ta saca e boter bashi y pone un boter yen pa bo sin cu abo mester baha fu e auto. Tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco, den Bennestraat patras di ex planta di refresco, bo ta haya tambe e Ecogas na San Nicolas. Y corda cu te cu tres or bo por pasa Campeon busca bo mulato, bo dorao mahi mahi, bo chicheibi, bo tuna y tambe bo picuda na mochi. Tur esey Campeon tin pa bo awe. Bay bishita nan un rato. Laga nos arranca sali cu algun informacion. Aha. Em, laga mi wak un rato aki, mi tin un par informacion pa. Mi dal un slok di mi koe bebe aki. Hopi dushi meso, sabroso. Tende, awe, mi quier recorda bo, 26 di maart, ta bay tin e drivers meeting, drivers meeting, di 8 or pa 9 or, ariba e Facebook page di Destroyer Racing. Ok, riba Facebook page di Destroyers Racing, awe di 8 di anochi pa 9 di anochi riba e Facebook page di Destroyer Racing ta bai tin informacion general di faya bo haya number 13 y tambe bo por haci pregunta y haya e contestanan cu abo kier. Esey ta awe 26 di maart cu e Facebook live di Drivers Meeting di Destroyer Racing. Wak pa abo tambe ta parti di djele pa asina bo participa pasobra tambe tin riba 5000 florin na premio pa e evento grandi aki cu tuma lugar na Palo Marga dia 5 di april. Dia 5 di april e ta bay ta. Pa loke ta un otro informe mas, Awe ta dia di epilepsia. Despues di un tempo inaktivo e Fundashon Epilepsia Aruba ta bek. E Fundashon Epilepsia Aruba ta ofisialmente bek despues di un tempo di inaktividat. Fundashon Epilepsia Aruba tin un direktiva nobo ku un kompromiso fuerte pa amplia konosementu i sosten pa hende ku epilepsia i nan sernan kerí. E lansamento ofisial di e fundashon ta awe 26 di mart ku ta Purple Day, un dia mundialmente rekonosí pa konsientisashon di epilepsia. Esaki ta marka e inisio di un aserkamentu mas aktivo pa eduká nos hendenan, duna sosten na personanan ku epilepsia i redusí e pensamentunan negativo rònt di e kondishon aki. Dikon Purple Day ta importante? Purple Day a wòrdu fundá na 2008 pa Cassidy Megan, un hóben di Canadá, pa amplia un konosementu global di epilepsia i pa laga hende ku epilepsia sa ku nan no ta nan so. Un dia importante ariba kual miembronan nobo di Fundashon Epilepsia Aruba ta bolbe lanta e fundashon i ta reforsá su mishon pa hasi e kondishon di epilepsia mas komprendibel den komunidat. Esaki ta pues awe dia 26 di mart. Aruba tambe, nos kier a bisa bo cu den oranan di marduga un otro boto a yega Aruba den un forma clandestino. E boto aki, probablemente procedente di Venezuela, a yega Aruba na altura di Dos Playa. Dos Playa ta caminda cu e boto aki a yega tera y na momento cu e boto a yega tera, E hendenan a baha i a disparsé for di e sitio. Mainta nos bon amigunan di Parke Arikok. Ta esnan ku a topa ku e boto i ta bati alarma. I den e kaso aki na Dos Playa a yega tantu e personal di Wardakosta, a yega tambe e personal di Wardakosta, a yega tambe e personal di Kuerpo Polisial, a yega tambe esnan di Team Narkotika, tur e kuminsá ku investigashon. Nan a konfiská varios poron, tankinan ku ta bin ku gasolin, i e gasolin di mes ta hole e gasolin di Venezuela. E gasolin di Venezuela tin un holó pekuliar ku bo ta sa mesora ku ta gasolin di Venezuela. E boto aki prosedente di Venezuela a yega Aruba i nan a drenta, nan ta sospechá ku el a bin di Venezuela, ta sospechá ku el a bin di Venezuela, a yega i na altura di Dos Playa a yega subi beach, mi no sa si el a bai robes, ta intencion probablemente tabata pa nan bai bek, pero un ko a bai robes y nan a subi tera y e personal di cuerpo policial a confisca tur loke ta e tankinan. Nan no a haya hende na e sitio, nan no a topa cu hende, nan no a haya tampoco droga, pero si sospecho tey fuerte cu a bin cu droga y hende den e embarcacion aki procedente di Venezuela. Esey ta informacion cu nos ta hayando. Dos motor 75 horsepower ta loke tin ariba e boto aki, di cual un di nan ya caba a kita y kibra, e otro ainda tabata pega ariba djele. Autoridad cu a bay n'e sitio no a bay cu e boto, nan no a bay cu e motornan, mi no sa dicon, pero esey ta loke mi por bisa bo. Helicopter a keda bula eynan, ke men guardacosta a bay for dje sitio, polis a bay despues tambe y a laga boto atrobe atras. Aki di tres boto cu ta wordo laga atras na e sitio unda cu a drenta cu droga y ilegalnan. E otro botonan cu tambe ta benta ainda riba tera y den baranca ta na altu pabou di pabou di Conchi. Tin dos boto, un net pabou di Conchi y un otro dia mas pabou nun dje bocanan cu tin eynan. Pues aki informacionnan y imagennan cu bo ta hayando di e situacion cu tin aya na altura di dos playa cu un boto cu a drenta cu droga y tambe hendenan ilegal cu a yega nos isla. Esey ta informacionnan cu nos kier a trece pa bosonan. Pa loke ta otro informe tambe, por ehempel, Durante un proseso di formashon, e formadónan Gerlin Cruz i Mike Eman a reuní ku diferente instansia di Aruba kada ken ku nan mesun interes partikular. Un di nan tabata opa, Organisashon Penshonado Públiko di Aruba, kual ta representá e interesnan di e penshonadonan di Aruba. E president di opa, Ivo Valdez, a ekspresá diferente preokupashon pa loke ta trata e tardamentu di informashon, pero tambe e promesanan polítiko ku ainda no a kon ta bisa no a wòrdu kumplí ku nan. A primintí ku dia promé di febrüari 2025 e penshonadonan no lo paga mas pa nan remedinan. Sin embargo, te ainda no a kumpli ku e promesa aki, lagando diferente penshonado desapuntá. Pero laga nos skucha un rato kiko ta e reakshon di nos amigo Ivo Valdez den e kaso aki. Nos constantemente ta den prensa pa bringa pa e derechonan di e pensionadonan y pa tur locual no ta bayendo den bon direccion nos ta skerpi y lamentablemente nos a bota aña pasa y nos ta wardando riba un formacion cu tin fin di keda forma y pa nos e ta hopi fastioso pasobra aña pasa nan a priminti cu nan lo yuda e pensionadonan Y te ainda nada. E ta mustra mane como si fuera e politiconan ta primiti hopi pero nan no ta cumpli. Te ainda nos tin cu paga pa nos propio remedinan por ehempel. Anto mientras cu nan a bisa cu prome di februari no ta paga mas pa e remedinan. Anto esey tin nos hopi hopi pensionado decepciona. Manera bo ta bisa, bo a puntra mi awor si mi mahi papia di penshun. Tin un partido politico cu a priminti cu e ta bay hisa e penshun di behes cu 700 florin. Awor den e presupuesto cu nan a presenta na parlamento, nan a bay nan a bin cu un mocion pa hisa e reparatietoeslag cu 250 florin. Awor, te ainda nos no ta sigur ku e 250 florin ei ta bai bira un realidat. I esei tin hopi hende ta kere ku opa su penshonadonan tur ta esnan di elite. Ki mi ke men ku esei? Ku nan tin un bon entrada. Un ta tur tin bon entrada. Riba dje nos tin un kantidat grandi di penshonado na Aruba ku ta kobra seishen, ochoshen florin pa luna. Ken por biba ku un suma asina di plaka? Dus, mas bien Tur e gritonan ku ami ta hiba pa drecha e penshon di e penshonadonan ta bai speshalmente pa e grandinan ku no tine bon, ku nan tin solamente un penshon. Anto riba dje, niun hende por bisa mi ku bo por biba ku seishen florin òf ochoshen florin aki riba un isla ku ta asina karu. Pues esei ta informashonnan ku Ivo Valdez, presidente di OPA, ta tresiendo pa nos durante un entrevista. I nan ta wardando ke tu bai riba loke ta e situashon, entre otro di formashon di gobièrnu. Ainda gobièrnu tin ku bai hura, etcetera, huramentá. Pa loke ta otro informe, awe tambe nos kier a informá ku For di inicio tin cos a bay fout. Aki nos a papia di defensa di Alan Howell. Mester a declara Ministerio Publico no admisibel. Asina nan ta pensa segun e defensa di Alan Howell. Cu mester a declara Ministerio Publico no admisibel. For di inicio cos a bay fout y no por a drecha esey tampoco. Esey ta un di e motibonan cu e team di defensa di Alan Howell, ex lider di por, consistiendo di entre otro Meester Diana Emerencia y Meester Desiree Cruz a usa pa declara Ministerio Publico no admisibel den e caso di Diamanta. E caso den cual e acusado principal ta Alan Howell ta algo cu a tuma lugar den e prome gobierno lidera pa Evelyn Wever-Croes. Acusacionnan ta papia di malversacion den e periodo di 2018 pa 2020 y falsificacion den e periodo di 2019 pa 2021. Wel, nos ta tei na korte i laga nos mira kon tur kos a kana durante e e kaso ku tabata tin den korte kaminda Alan Howell ta e persona sospechoso. Danki Patrick, danki Speed, nos ta bai korte awe, mi tin ku bisa boso un kaso, e tratamentu profundo no a kuminsá ainda, pero e ta un kaso sumamente interesante unda a abogado E bufete di abogado Desiree Cruz a bin manda boso mira mi ta aki bon prepara, bon fuerte, pone e tres huesnan awe den un skina ku te ainda e tratamento profundo no por a inisiá. Loke ta dos aspekto ku bo a skucha abogado Emerencia papia di dje, normschending i fishing expedition. No mag tuma lugá i tin hurisprudensia riba esaki. El a papia ampliamente pakiko nan a mi awe ke petishon pa kuminsá pa deklará Ministerio Públiko niet ontvankelijk den e kaso Diamant. Un kaso ku a kuminsá malo for di kuminsamentu. Ma papia ku Alan Howell a bisa no tin denunsia, no tin un unda ta skibí kon e kaso a kuminsá i no tin partido perhudiká. Pero mi ta papia un rato cu Lidia Emerencia, cu por, sorry, Diana Emerencia, Diana bin dilanti aki na, bin dilanti aki bo conta nos kico bo a haci den corte awe. Bon, awe nos a trata e prome aspecto cu nos a papia dje dje ta tocante e deseonan, e onderzoekswensen di parti di e verdediging, ok. Anto de esey nos a bin prepara pasobra nos tin un voorfase naturalmente den e caso aki. Unda ora nos ta tuma e caso over, ta tin cierto aspectonan cu pa nos no tabata cla. E caso ta basta amplio, ta basta uitgebreid, dus nos ta mester tempo pa buster der un ke otro. Anto a base di informacion cu nos ta tin disponibel nos ta tin deseo na onderzoekswensennan. Nos a bai bin bek cu Openbaar Ministerie tocante e parti ey. Anto awe e status tabata tal, decision lo a cay riba esey. Anto si nos a wak si nos ta bai kontinuá ku e kaso si òf no. Anto manera mi a bisa kaba den e fase promé ku esaki nos a manda nos a manda e onderbouwing tambe pakiko nos ta deseá pa skucha sierto testigunan, pakiko nos ke sierto papelnan, pakiko nos ke sierto informashon etsetera etsetera. Esei a kulminá awe. Nos a kuminsá ku trese un biaha mas dilanti pakiko nos ta tan importante pa nos haña tur e informashonnan. Un di un di esei fuera laat mi bisa asina, un kaso penal bo tin dos aspekto, e aspekto formal, e ta trata di niet-ontvankelijkheid, por ehemplo, i natural pa bo ta papia di e parti material, unda bo ta papia di e kaso mes, ki kapas, etsetera, etsetera. Nos a base di lokual ku tin kaba, di informashon ku nos tin kaba. Nos ta kere ku tin kousa pa nos argumentá ku den e kaso aki Ministerio Públiko mester wòrdu deklará niet ontvankelijk. Dus no tin ku wòrdu risibí den nan den nan keho kontra di meneer Howard. Esei nos a papia di dje un dje aspektonan grandi tabata ta kon e investigashon aki a kuminsá. Sierto kosnan wòrdu asumí, ta wòrdu ta wòrdu poní komo si fuera ku nan ta un echo. Pero e hecho nunca no a wordo onderbouwd. Anto esey ta gran parti di e caso cu nos tabata tin dje awe cu nos a papia dus over di esey tur respectonan pakico nos ke scucha director di mot, pakico nos ke scucha pakico nos ke scucha cierto dignitarionan cu tabata ta influi betrokken e palabra mester tabata ta na cierto momento den e caso aki. Esey ta importante. Nos ke papia tambe cu e banco supuestamente involvi. Dus ke nos ta tin basta exigencia p'e banda ei ku tur tin djaber pa nos por yega inderdaad na e konklushon si of no ku ta tin sprake van normschendingen. Pasobra bo a menshoná tambe e ora ku un di e aspektonan ta bo no mag tin fishing expedition den kasonan asina aki. Anto esei nos tin ta usa palabra preokupacion ku ta esei ta lokual ku a tuma lugá pasobra si no tin e fondo, no tin e basis, e promé paso den e kaso aki esta e melding, si esei no ta eksistí, anto bo tin ku buska puntra bo mes a base di ki base, ki base legal anto e ora ei mot a kontinuá ku e investigashon. Korekto, eksaktamente. Emerencia ta bisa ki men pa un kaso kuminsá e mes tin un melding. Korekto, korekto. Bon, tin situashonnan ku por ta diferente, pero den e kaso akinan ku bo ta papia di un parlamentario i bo sa e manera ku el a bai e tempu einan, e ta duna kasi di pensa ku tabata algu planiá na e manera ku el a bai. Anto bo ta puntra bo mes reunionnan ku tabata tin e tempu den ministerraad, ministersnan ku a papia, kiko si den esaki a usa un tiki, a usa e palabra ei, nos cliente pa por a baha gobierno. Mi ta bisa e palabra manera ke ta e tempo einan. I esei ta un pregunta ku nos tin. Nos nos ta puntra nos mes esei i nos lo bai puntra tambe, nos ta trese aki dilanti tambe serka serka hof kaba awor akinan, pero ainda e no a wòrdu tratá den kontenido. Pasobra awe nos a tin diferente preguntanan, nos a tin deseonan pa bai hasi mas investigashon. Kuantu testigo boso a pidi eigenlijk? Nos. Mi por a skucha asta nomber di e prome minister demishonario. Sí, korekto. Señora Evelyn Wever Croes ta un di nan ku nos a pidi pa wòrdu skuchá. Otro ministernan tambe, trahadónan tambe di parlamento. Nos kier sa kon e kos ki a ininsiá, di unda tur E tur e acusacion. Den henter e dossier no tin esey. No, e no ta cla pa nos. E no ta cla, no tin, no tin niun aangifte asi ni nada di esey. Nos no ta wak nada unda cu ta mustra cu lo ta dje un red flag, kico tabata ta, con nan a cuminsa. Awor ki oficier ta bisa, ya, nos por haci investigacion o por lo menos mot, pero normalmente e ta bin cu, bo sa, un red flag. Anto nos ke sa kiko esei ta anto kon esei a tuma lugá. Pasobra nos a bai, nos a puntra tambe pa skucha banko, banko tambe tabatin sierto, tambe tin un ròl den esaki. Dus pa nos awor aki den e proseso, den e fase ku nos ta awor aki di e kaso aki, nos ke klaridat di e komienso di e kaso i nos ke habia ful fe otro pa nos por bai bèk pa trata e kaso kompletamente detayadamente. Anto p'esei awe nos tara tres ora pa splika hòf Pakiko nos mester skucha e personanan akinan? I esei ta sumamente importante pasobra si no, bo no por sigui ku e kaso. I awe nos ta tende kaba ku Hof a bisa nos ku no lo bai sigui den kontenido. Nan nos lo bin bèk tresor pa nos por bai wak nos traha afspraken kon nos lo sigui ku e kaso kinanan. Pa nos e ta sumamente importante. E no ta un kaso ku bo ta bisa bo ta bai pasa riba dje lihé lihé, ariba ariba. E ta bai pa libertad di un persona, un persona ku a sirbi sirbi pueblo di Aruba. Mi ta kere e meresé wòrdu tratá ku mas rèspèt i nos a wak den henter e karera kinanan esei no a tuma lugá i no tin klaridat. Pa nos klaridat ta tur kos pa nos por presentá nos kaso debidamente. Nos no ta bai hasi un trabou ariba ariba i nos a mustra hòf bon kla ku nos ta bai tin mester di skucha e personanan aki. E no a kai den muchu bon tera si No. no nota. Nos no ta keda pa nos amigu di hòf tampoko, nos ta keda pa nos kliente i nos kliente tin su derecho di wordo defendi debidamente y esey no lo bay faya. Bo wak awe nos a bin cu dos hurista, dos abogado. Nos a tuma e caso aki hopi hopi na serio y nos ta constantemente tambe den contacto, den den discusionnan horasnan largo cu nos cliente pasobra nos kier sa cada detaye di e caso kinanan. Nada por bay. pasa nos manera ku nos a sinti ku a pasa. Por ta un tiki den eerste aanleg, awor ke den den hoger beroep nos ta bai tur ku tin, so nos no ke laga un stone unturned, dus tur kos lo wòrdu tresi dilanti i mi ta kere pa na final nos por ta satisfecho ku nos defensa ku nos a hiba. Ok, danki. E nos Alan Howell, kende ta un funshonario polisial di profeshon, ke men e e normalmente e lo por defende su mes den un kaso asina aki, pero mirando e komplisidat, komplehidat di e kaso aki, el a buska bofete di abogado Desiree Cruz, pero awor e nos ta papia Alan, tin kosnan ku a bai sumamente malu, si mi mi por kere bo palabranan anto. Awel, na prome lugar bon tardi, bon tardi tur e persona ku ta sigui. Pa mi ta un dia extra mas fastioso. Mi kier a gradisi Dios, gradisi mi famia, gradisi tur e personanan ku ta sostene nos ku orashon pasobra kuatro aña i mei den esaki no ta no ta nada leuk. Mi por bisa praktikamente politikamente pa motibo politiko pa termina mi mi karera politiko i mi ta kere pasobra mi a bira lider di por. I ma e ma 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 nenga di bai den sierto partido mi ta sinti ku esei ta e motibo su tras pero nos a laga e politik un banda mi ta gradisi. Pero e tin un base politico loke tur a sosode ku bo. No no e base politico ta ei awe mi defensa a mustra esei tambe riba papel i i i sin mester tin manera bo ta bisa sin dobla sin miedo a trese e e wensennan dilanti pa manda yama procureur general manda yama prome minister manda yama Andin Bikker E hefe di mòt, e fiskal, tur di nan ku segun e grabashon di señor Lampe a duna ku tawata un algo orkestrá kontra mi den Ministerraad dia 30 di mart binti 21, e fecha eksakto ku gobièrnu a kai, anto mi ta hopi pero hopi pero hopi satisfecho, mi ke korigí algo ku bo a bisa, mi ta asina satisfecho, asina kontento ku e defensa, mi no por yama e defensa, nan ta un tim. Ta un team di defensa, un team di huristanan, team di abogadonan ku a sinta brainstorm mi kaso. Garné na pida pida mi tin ku bisa, anto bina mi tin bai korigí bo. Mi ta kere tur hende sa ku mi ta un polis pa mas di 30 aña, mas di binti piko aña mi tabata resherge. A dura mi tres aña i mei pa mi medio kuminsá komprondé kon e kòmplòt tabata hinká den otro. Kon mi ta bisa kòmplòt? Mi ta bisa awe frankamente. Den mi kaso awe loke a duel mi ku fiskal e un por siento di chèns ku mi a kere ku e por a bin splika awe i bin duna mi un kaminda ku e e kaso kuminsá e no por a splika unda e kaso kuminsá. Den mi kaso no tin hende a entregá keho kontra mi, no tin niun hende a entregá keho kontra mi ku nan a sali perhudiká, dus manera hulandes benadeelde partij, no tin melding, no tin aanleiding, no tin aangifte. No tin benadeelde partij y nan ta busca mi pa cera. Un Y mi ta misterio, contento. un misterio anto di di unda e caso cu ya E ta un misterio y awe mi abogadonan, mi defensa a para duro y mustra Hof cu e caso aki no por sigui sin cu nos haña sa ken ta tras di e cos aki. Y mi ta kere e tin cu yega un momento pa mi haña sa ken ta tras di e cos aki, ken a a inventá e koki, si kas ta inventá e ta. Pero awe mi ta kere mi abogadonan hasi un tremendo trabou pa mustra hòf ku e koki no ta bai bai zomaar. E ta bai, nan tin ku bin splika ken i kon e kaso a kuminsá. I pa terminá nos ta nos tin ku bin bèk tres or i despues di segun tempu mi ta kere nos ta traha un buki di e koki. Nos tin ku traha un Netflix chikito pasobra e ta un tiki fastioso pa mi bisa. Ami ta bin di hustisia, pero e ta fastioso pa mira kon e koke wòrdu hinká den otro i mi ta hopi kontento ku mi por bisa bo frankamente ku mi abogadonan tene na pida pida kaba. Ke mendi mi ta kontento awe kon e proseso ta bai. E ta fastioso pa mi ku mi famia. Kuatro aña i mei nos mester keda keto, keda mas trankil posibel, pero por medio di Dios i tur esnan ku ta sostené mi, So esaki por pasa. Pero nos tin fe den Dios ku tur kos lo sali bon. Bo a menshoná un kos awor ku a hala mi atenshon, Howell. Kiko a pasa dia 30 di mart? Dia 30 di mart ta parti buki ku nos tin ku skibi. Dia 30 di mart pa mi pa masha korto, e dia maya sorpresa di mi bida. Gewoon riba un mainta, Landsrecherche na parlamento un sekretario a manda bisa mi ku Landsrecherche ta na kantorenan. Amo a pensa ta pa. trese un karta pasobra mi tabata e presidente e tempu pasobra señor Adi no tabata tei. Dus mi no a verwagt ku ta algu personal pa mi. Pa mi a su storia laga kòrtiku, nan a bisa mi no, nan tin ku entreg'é pa seka na mi den mi man mes. Mi a bisa nan mi ta saliendo fo'i kas pa bai un interview na San Nicolas. Nan a bisa mi ku nan mi ta bin trese karta. Promé ku skupi seka manera bieu nan a bisa nan tabata tei kaba. Ora mi a haña e karta, e karta solamente tabata bisa ku ta bai tin investigashon kontra mi i nan a pone beslag riba mi kuenta personal na banko i di e stichting. No a splika. Ku ta bai kuminsá un investigashon e No a ora pone ei. nada ni pakiko nan ta sospechá mi ni nada. Den fraksie van sekonde di nanan Mi a haña ora ku, mi ta kere por ménos ku un ora despues, Ministerio Públiko a publiká ku ta bai tin investigashon den fraksie por djenanan mai yamada di señora Evelyn Wever Croes. Ta promé bia mi ta menshoná e koki, no, pa mi premisia. So enkele sa kinta kos nos tin pa splika despues. Señora Evelyn Wever Croes a yama mi na telefon puntra mi ki ta pasando, boso a wak un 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 cos sali den media di mi persona. Mi di cune, señora, bo sa ami no sa di kiko ta. Mi abogadonan ta bezig cune, no e abogadonan akinan, e abogado di temponan ya, ta bezig ta puntrando pa wak de ke se trata. Anto e di, wel, e nan mester tin ke ber cu bo, anto mi di si, pasobra ta mi cuenta, nan ta geblok. Anto e di cu mi, mi sa suficiente. El a sera e telefon un secondo despues, Andin Becker yama mi. Bisa mi, Ey, Howell, como bay? Ki ta pasando? M'a splica el e mesun cos cu señora Evelyn Wever Croes y djenanan m'a dicidi bay cas. So mi di tin cos robes ki nanan. Anto, ora mi yega cas, mi casá ta puntra mi, sa ki ta loke ta due mi te cu awe? Sa mi casá, pero ki ta pasando? Mi por splica mi casá ki ta pasando. Pasobra mi sa. E di cu mi casá ta puntra mi, pero con bo ki men bo no sa? Pasobra ta bay tin politin extra cu gobierno ta bay cay. Mi di gobierno ta bay cay? Di si, y nan a bisa pafia di bo. Te cu awe mi no por splica mi casá. Kon e koki ta hinká den otro. Anto esaki ta un di e konan ku ta duel mi masha pero masha hopi mes ku mi no por a splika mi famia den kiko mi ta den. I di bèrdat, pa ora mi a kita mi paña, kai sinta pa kama, sende televishon den kamber, mi a mira señor Evelyn na gobernador kaba. Ke men no tabata tin ningun reunion, no tabata tin ningun akuerdo, nan a usa e koki pa e situashon aki pa tira gobièrnu i nan a orkestr'é pa tira gobièrnu abou. I hopi hende ta puntra mi pakiko gobièrnu mester a kai. Sí, gobièrnu mester a kai pasobra nos ta den seis luna pa preparashon pa pa elekshon i semper den historia a pasa na Aruba ku e e koalitsi no ta drenta ku otro den pa drenta elekshon. Dus kortom e tabata un sorpresa pa mi, e ta un falta di rèspèt pa mi i pa mi famia kon nan a orkestrá esaki i mi ta kontento ku awe Mi abogadonan a laga e kaso den pida pida pa nan mes bai arm'é awor aki i nos ta gradisí tambe Hof tòg pa skucha i duna nos e oportunidat awe pa por a presentá e èkstra onderzoekwensennan i nos ta spera ku poder di Dios mas oro nos haña un bon resultado tambe. Danki Adam. Suerte mas lat. Pues, esei boso por a skucha Patrick Speed. Pero loke nan no a menshoná ainda, pero ku sí a menshoná den korte tin un sorpresa ku nan a trese dilanti unda ku tin un kopia di un rapòrt di CAD ku ku ta bai riba e parti di e plakanan ku ta duna na frakshonnan. Un rapòrt ku a keda kla for di aña pasá sèptèmber pero te ku dia di awe e no a wòrdu tratá den parlamento. Un raport cu supuestamente cu nos lo bay a copia, mi ta, nos lo busca pa haya copia. Nan bisa esey, nos lo busca pa haya un copia di djele y segun nos por a comprende e ta devastador. Pero riba esaki nos lo bini mas lat. Danki Speed y Patrick y mi ta spera cu den oranan di atardi nos por tin mas informacion riba e ultimo parti cu lo tuma lugar tres or. Esei pues ta un cobertura di nos colega Maritza Faro Maduro for di Corte di Prome Instancia, den e caso aki Corte di Apelacion ta tratando di nobo e caso di ex parlamentario señor Alan Howell. Um, bo sa, mi papia cu señor Howell riba e tema aki algun tempo pasa. Um, y esaki ta un caso cu di berdad mi a sigui di cerca, of bastante di cerca. Y E ta pone mi pensa tin biaha mi ta bai kas no, traha henter dia anto mi ta yega kas anto mi kasá ta puntra mi kon a bai awe, kon a bai na trabou anto mi ta bisa a bai bon druk kansá òf awe ta rustig tur dia no ta mesun dia anto tur biaha ta puntra mi pero. Kiko a pasa wei? Ku ken bo a papia? Anto mi ta bisa bo sa, mi amor, mi ta papia ku asina hende tur dia, asina hopi hende tur dia, di di amigo pa ministro, pa pa parlamentario, pa politico, pa comerciante, pa tur hende. Anto awor mi yega kas mi no ke papia mas di esei, kla, mi ta papia di otro kos. Pero den un di kombersashonnan mi a bisa un bia, mi bo sa, politik ta un kartel. Un amigo di nos a siña nos un frase ku ta hopi duru, pero ku nos ta bib'é tur dia. Politika ta e arte di bende bo mama moederdag na kredit. Sona duru, i e ta duru. Pero nos ta bai bèk na e mi un kaso di Howell ki mi por ehèmpel, dia ku ami ta kontando e koi na un par di amigo na kas, anto mi a bisa nan, Tin kos den politica ku bo no ta komprendé. Òf tin kos ku bo ta mira òf bo ta pensa ki ta pasando, pero bo no ta imaginá. Si bo skucha e último parti di señor Howell, kon Landsrecherche i politica ta asina serka di otro ku e no ta saludabel. Ku un minister, Andy Croes, ta bisa publicamente ku m'a manda un WhatsApp pa e director di Landsrecherche. Mi ta comunica kuné via WhatsApp. Den un caso kaminda ku despues ta resulta tin indicacion ku Andy Croes mes por ta envolvi den e caso pasobra e ta directamente bij betrokken den e caso. Ki mishi? I ki mishi ku tin tantu investigashon kontra politikonan, kontra minister, parlamentario, anto bo tin e mesun hòmber na Landsrecherche pa mas ku bintisinku aña. E meun Landsrechercheur ta keda hopi. Nos a tende di rulering, bo no por laga hende haña reis, pasobra ora un hende keda hopi aña den un posishon e ta bira un peliger pa su mes i pa e dienst. Pasobra no mag tin schijn ku tin voortrekkerij of konflikto di interes. No mag tin, mi no ta bisa ku tin, pero mi ta bisando bo, no mag tin ni e schijn. Pasobra e loke ku ami no ta defendé Alan Howell, ami no ta, ami no sa kon su zak tin ka den otro, mi no ta defendé tampoko. E ta un bon amigo di mi si. Pero ora e ta kontaba e storia ei, Anos ku ta biba e trabou aki pa mas ku trinta, trinta i sinku aña, anos ta skucha e storia aki mas biaha. Bo skucha Benny Sivenger su storia, bo skucha Paul Croes su storia, bo skucha Otmar Oduber, Glenbert Croes, Alan Howell, bo por pone tur. Atrobe tin di nan haña hasta sentensia i kondena. Paul Croes a sint'é kaba. Benny tin ku bai sint'é ainda. Si e kaso di di kasashon no salia bon. Pero tur di nan ta durf di bisa bo, tur di nan ta politikamente motivá. I mayoria di nan a kuminsá dor di un polítiko, kontrinkante polítiko. Anto bo sa kiko ta doló? Mi ta papia ku e futuro parlamentarionan, ta kombersá ku nan, nan ta puntra mi konseho, mi ta bisa nan, den polítika e sla di mas duru, e skòp di mas profundo ku bo ta haña no ta di bo, no ta di bo opositor. Bo ta hañ'é den bo kas, den bo ministerio. I esei nos ta mira. Kere mi kere Dios, un dia lo mi haña rason. Pero un dia ta bai sali afó, ken a kuminsá e kaso kontra Alan Howell? Un dia. Promé ku nos sera nos wowonan. Pero un dia lo sa, lo haña sa tambe ken a kuminsá e kaso kontra Otmar Oduber. Pasobra su kontra Otmar, atrobe mi ta bisa, mi no defendé Otmar no. Pero su kaso a kuminsá riba un tip na kriminele inlichtingendienst di polis. Un tip sekreto. No, nos no por bisa ta ken. Ami tin un idea ta ken. Abo ku ta skuchando i mira mi, bo tambe tin un idea ta ken. Ken lo ta tin un belang pa kibra Otmar Oduber su pia. I si bo bo mira kon e e sekuensia, si bo ke usa un palabra na ingles, kon e timeline a bai den e kaso di Alan Howell. Ta hopi duidelijk ken ta tras e kos aki. Abo tambe ta pensa e meskos ku mi. Mi por bis'é, pasobra mi no tin prueba. Pero esei ta e e invalshoek i mi ta mi ta mi ta haña e masha bon ku e abogadonan di Alan Howell ta tuma e invalshoek ei tambe di unda el a kuminsá. Pasobra e tres huesnan di Kòrsou lo ripará ku ta un polítiko na Aruba a pone un pia pa kibra karera polítiko di Alan Howell. Anto tira un djòki shushi riba dje lag'é wak kon e ta pega. Paso, laga mi splika no. Un accountant drenta bo negoshi pa buska un pa buska kiko ta. Semper lo bo haña un finding. Semper lo tin un error. Mi ta bisa bo na un finding ku bo a hòrta òf bo a hòrta plaka, no. Pero semper tin un finding. Tin algo. A a pasa un koro bes, bo a pone un fecha lat, bo a lubida di hasi tal ko. Semper tin algo. Ke men, loke mi ke splika bo ta ku si nan ta bisa na papiamentu pa dal kachó nunka ta falta palo. Si bo ègt ke manke hòmber, bo ta mank'é no. Pero mep ta kampion di persiguí ministernan, ambtenarnan, dor di gabinete, Wever Croes i mep. Ke men. I awo. I ta mep so ta hasi tipo di konan baho i vil aki. I awo, bo ta skucha ayera, ora ku minister president sali bisa, no, mi ta kiko pasobra e sep di vengansa di avp kontra Futura. Umm, bo ta mira futuro tambe. Niun hende no papia di sep di vengansa. Pero bo sa kiko abo a hasi si. Boso sa kiko boso a hasi ku e partidonan chikito. Boso sa kiko boso a hasi ku e politikonan. Ora nan a sera hende, ami ta kòrda Evelyn Wever Croes den parlamento a vergroot un portret di Kia. Anto bai kuné den Staten mustra Benny. Esei no ta bully no, esei ta normal den nos parlamento. Bai ku un portret di Kia, ey den bo ta bai! Ora abo hasi ku nan ta bisa bo ta bully nan. Ora abo hasié bèk, nan ta rabia, nan ta kla pa yora. No, Awor boso ta preokupá, pero mi tin notisia pa boso, boso mester ta preokupá, pasobra ta hopi kos ta bai sali. Ku a kuminsá sali kaba. Mi a mira algun press release a sali ayera awe di di instansianan di gobièrnu ku nan mes a kuminsá lòs bòm pa clear nan nan lomba. Pasobra awoki as we speak, speak, E hendenan ki ta buskando tur manera pa regla ko, nombra hende den raad van commissaris, pusha pa tuma sierto kompania di accountant ligá na mep pa bai traha pa sera kontrakt awo pa nan representá kompanianan estatal. Un mensahe nos ta manda na tur direktor di entidatnan di gobièrnu. Rumannan, bosnan ta persoonlijk aansprakelijk pa tur kaminda ku bo pone bo firma. Mi por bisa Speed, ey Speed, tal tal ko, firma akinan. No, ta e a bisa, ta amo a bisa. Ke men abo ta pone bo firma, mi ruman, na unda bo ta para su tras, na unda ta bo desishon. No laga niun raad van commissaris, niun hende pusha un dokumento bou bo nanishi, Anto pone bo firm'é. Paso mañan ku bin onderzoek ta bo ta bai será. Zòrg lo bo traha ku tur honor i ku bo por bai kas anochi pone bo kabes riba kusinchi bo ta pega soño sin ningun problema. Ku bo no tin ku bai keda spantá, ai Dios ta ken ta bira minister nan ta bai persiguí. No, trankilo, trankilo. Pero as we speak, kòrda bon gobièrnu tin binti kuater ora, kuarenta i ocho ora mas. Ta forsando direktornan di kompanianan estatal pa firma kontraktnan regla kopa nan hendenan. E kompania di accountant, meskos ku bufete di abogado di mep, a gosa shete aña i mei. Nan a djòdjò. Spera ku boso gana hopi plaka i ku boso a resta hopi pa paga abogado. Pasobra awo e kos ta i bòlter. I meskos ku a hasi ku Alan Howell, ku despues di kuater aña i mei ainda hòmber ta struggle. Paso, ta meskos komo a bisa Mike de Meza na telefon, no tin nada mas balioso ku bo nòmber. Ora bo ta polítiko, un ta Coca-Cola bo ta bende. E brand ta abo, bo imágen, bo nòmber, bo karera. I meskos ku mi ta skucha Alan Howell ta papia, asina mi ta skucha Mike de Meza ta papia. Bo sa unda ta e doló di mas grandi? Deal ku bo famia. Nan ta polítiko, tin ora ta zundra mi, ami ta wòri. Pero ami di ku wòri kiko mi yu ta pensa, kiko mi kasá ta bisa mi. Ai Petra, nan ta pleita ku bo, nan ta bringa ku bo, nan ta lastra bo. Ta wòri, ta mi trabou e ta. Pero anos ta e figura públiko. Pero hopi bia e famia rond di bo tin bia ta sufri pasobra nan no ta figura publico. Awor bo ta coge un homber manera Mike de Meza cu tin asin ta ocho aña minister, ocho aña parlamentario, si ta diesdos, ingeniero, tras shen aña den refineria, bon nomber, nunca un tin nomber di mala paga. Bo ta bira pap! Plak un sticker riba dje, anto awor bo ta purba fix e pa regl'e, pero bo a daña su nomber. Bo a daña su nomber. Bo ta daña su carera, su bida. E tin bai deal awor cu su mama, cu su rumannan, su casá, yu ta yama di Hulanda. Bo ta kere ta leuk? Anto bo sa cu ta kono cu nos por a regla, pero no. Aki ta caminda politica ta mustra su dark side. Ora bo scucha un homber manera Alan Howell, un homber polis, chef van dienst, fanatiek den su trabou. Streng! No, ban dañ'é. Pa via di politik baha gobièrnu dañ'é, daña su nòmber, kibra su famia p'e, kibra su pia. Ku ki set? Anto ata ata mep a pèrdè elekshon. Ki bo a gana? Bos nan a orkestrá un koko Otmar, Otmar a saka un asiento. Despues ku PPA ta tin añas morto. Ke men, boso meta bosnan no logr'é. I awor bos tin miedu pasobra awor tur hende di jump up riba bosnan. I boso tin miedu, pero boso mester tin. Boso mester tin pasobra ta basta baina a echa i e tempunan nos dilanti lo bai bira leuk. Pero papiando di tempunan nos dilanti, awe Marco Espinosa tabata for di parlamento pasobra awe ta kind of prome di trabou di como shete miembro di parlamento nobo, seis of shete, y enan tin, Marco ta explica nos con e koki tin cada den otro, pasobra e ta un tiki complica, pasobra Mike de Meza no a entrega su retiro di parlamento, pasobra su screening no ta cla pa bira minister, ke men un hende den parlamento tin cu warda, y Mervin Wyatt-Ras tampoco por entrega su retiro, pasobra Gerlin Croes a entrega retiro, e ta vice president. Un hende mester maneha e reunion di pa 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 nombre parlamentarionan nobo. Tur hende no por pidi retiro pareu pasobra parlamento ta keda stuurloos. Ke mehor di esun ta baha, Mervin ta atende e reunion, instala e miembronan nobo, nan ta yama nombra un president nobo y ora di Mervin ta tuma su retiro baha pa otro hende drenta den parlamento. Ta un proceso ku ta bay tuma lugar entre awe ku mañan. Vap vap trae otro. Pero ban wak sinta keda kla pasobra tin hopi kos pa pasa, dokumento, gobernador tin ku firma landsbesluit, torno ku bolbe ke men den e siguiente 48 oranan lo tin kambionan drastiko den e top di gobernashon di nos pais. Marco konta mi, abo ta for di parlamento, bo ta papia ku e parlamentarionan, konta mi kiko ta e sentimientonan. Patrick Speed for di mainta trempan aki na Parlamento e futuro seis parlamentario nobo ta bezig cu nan papelnan pa asina aki nan por caba di regla nan geloofsbrief cu awe cuator lo worde trata na Parlamento di Aruba. Nos aki nan nos papiando di entre otro señor Carlos Bermudez, Marlon Sneek, Jonathan Hart como tambe Otami Tomasia y di pa fraccion di Futuro nos papiando aki nan di Rutlin Lindor y Muzanin Wever. Nos a caba sali for di Electoral Raad. Nos tin dos formulario mas pa entrega awor aki na Staten pa asina cu awe tardi cuator nan por behandel nos geloofsbrievennan. Ke men cos ta canando. Dus pa awe tardi mi ta kere ta bai tin un esho grandi of esho mes. Nos nos ta contento di por a cumpli cu tur e requisitonan y pa sigui na e siguiente stap. Cla pa e reto nobo? Sí, nos ta cla p'e. Ta wak ku bo dokumentonan, asta bo persoonsnummer, kiko tur ta ta envolvé pa asina aki bo ta drenta parlamento? Wèl, nos mester a entregá tur nos dokumentonan. Pa lei bo mester ta ingeschreven aki na Aruba, nan mester sa bo geboorteakte si bo a nanse den Reino. Dus nos mester a buska tur nos dokumentonan pa nos por a entreg'é awe na parlamento. Tur proseso basta lihé i basta tòg no brainer, manera di bisa? E ta un proseso no brainer, bo tin bo sistemanan ku bo tin ku kana si, pero tur hende a hasi nan bèst pa brinda nos e servisio pa asina nos por kaba mas lihé ku ta posibel. Esaki ta un momento ku nos a warda masha hopi riba dje, e oportunidat pa sirbi pueblo, e oportunidat pa mehorá hopi kosnan ku nos a wak ku a bai atras, ku mester atenshon i e tim ku nos a forma, ku nos a bai kampañá kuné ta un tim ku ta kla. I nos finalmente a yega e momento ku nos ta sinta huntu i bin ku e kambionan ku nos ta deseá di wak. Ta kere algo ku pa hopi lunas kaba pueblo di Aruba ta sperando, pa un gobièrnu nobo, un kambio di direkshon, pero tambe un kambio di direkshon den parlamento. Nos team I mi ta kere ami sigur honrá pa por forma parti di e ekipo nobo ku lo bai ta den frakshon di avp den Parlamento. E por sona un poko kompliká, pero John Hart no por djis yega huramentá huntu ku e demas parlamentarionan, debí ku, entre otro, dor ku señora Gerlin Cruz ta entregá su retiro komo parlamentario i presidente di Parlamento pa asumí un kartera den Ministerat, ta pone ora ei ku señora Mervin Wyatt-Ras tampoko por djis hala kita bai. E tin ku presidí e reunion pa asina aki e Parlamento nobo skohe un un presidente di Parlamento nobo e momento ei. Ora ku esei ta kla, e ora ei señora Mervin Wyatt-Ras por entregá su retiro komo parlamentario pa bai huramentá komo minister i e ora ei John Hart por asumí e puesto di parlamentario. Tur esten mester keda wanta un rato aki aya te ora ku e su stoelendans keda kompletamente kla. Nos ta pidi pueblo un tiki mas pasenshi pasobra djabièrnè nos tin un gobièrnu nobo i pa nos ranka sali pa nos hisa e pais aki riba e nivel kaminda e pais aki mester ta ya pa shete aña i mei kaba. Kon futuro ta bai mira e siguiente reto aki di ta den lokual ta e siguiente parlamento? Bon, mi sa ku trabou grandi ta bai tin, nos ta kla p'e i mi ta kere ku eenmaal nos drenta nos ta ègt saka e mihó di nos i pa por duna pueblo lokual ku nan ta pidi di nos tambe. Palabrashon ken ta bira Statenvoorzitter kaba? Marco, no, esei ta den un proseso ainda. Nos ta wardando e huramentashon di e parlamentarionan nobonan pa nos drenta den e proseso ei pa nos hasi e votashon pa un voorzitter nobo. Esei ta bai ta kanando, mañan nos lo tin e reunion. Despues di reunion naturalmente lo bo sa e informashon. Pa lokual ta e presidensia, tin ya kaba algun palabrashon di ken ta bai tuma e presidensia over o aktualmente ta den futuro su man? Si, no. E no ta ful kla ainda, dus nos tin un par di partijraad pa beleg ainda, ku ta bai tuma entre awe ku mañan mainta. Amto bre ora ei nos ta bai wak ku nos ta bai hasiel. Señora ta kompañá e biaha aki tambe pa un otro un otro kolega femenino. Korekto. Mi ta kere ta hopi bunita kaminda bo ta wak mas i mas ora ku nos ta haña ku tin un repartishon un tiki mas fair di e género den nos órgano mas grandi di un pais pasobra kon ku bai bin 50% di bo parlamento mester tambe reflehá un tiki di e 50% ku bo tin den bo poblashon tambe. Mi ta kere ta algo hopi progresivo ku nos ta wak i mi ta kere hopefully esaki ta un stap un tiki mas serka di tin un tiki mas igualdat tambe den e organo mas grandi di nos pais. Spera di señora Lindor aki pa un den un parlamento den un konstelashon nobo. Wèl, mane mi mes a bisa mi ta mi ta semper ta kere hopi den prevenshon. Dus mi ta traha pa e muchanan, pa e adulto mayornan, ban wak con nos por limita e crimen aki na Aruba. Dus awor ki nos ta bai wak kico tur nos por haci pa nos por limite. Mi campaña y como a core mi campaña ta trata pa e perspectiva nobo y mi ta kere un di e puntonan cu sigur den Parlamento nos lo tin cu bai purba na haci diligentemente ta pa hiba debatenan di contenido den Parlamento. Mi ta kere einanan ta un di e puntonan mas sumamente importante, ban ban enfoca riba Kon nos por bin ku leinan ku ta realmente renforsá? Nos tin hopi reto na Aruba. Ke men kuminsando na kosnan simpel, ban elevá e nivel di di hiba debate, di di trata otro den den parlamento basá riba kontenido. E reto aki ta uno úniko pa bo, di bin di enseñansa pa woki pa den parlamento. Kiko nos lo mira otro den parlamento di bo banda? Wèl, nos semper a bisa ku nos kier un un diferente approach den parlamento, nos kier transparencia, nos kier hisa nos nivel pa ora hende wak nos riba television, e comunidad scucha nos cu nos ta papiando na un nivel hopi halto y esey ta locual cu nos kier demostra como un persona nobo den parlamento cu a bin di enseñansa, nos ta hopi hende cu ta bisa lead by example y esey cu mi ta. How you say contento cu e momento a yega y e ta unbelievable eigenlijk pa wak con un dia pa otro cos a cambia. Ayera bo ta na school, awe ya bo ta entregando papel y cuminsando bo reto nobo. Tur cos ta pendiente di mira e resultado si señor Mike de Meza lo logra resolve e situacion cu e tin cu Departamento di Impuesto pa locual ta su screening. E ora ey si logra resolve esey e lo por tuma su retiro. E ora ei bo lo haña e oportunidat ku Dendrick Kelly lo por asumí un posishon den Parlamento. I despues di esei ainda tin kisas un òf dos parlamentario ku eventualmente lo por opta pa bai traha den Cocolishi asumi un funcion halto e ora ey dunando espacio na mas hende riba e lista di avp pa tuma un asiento den Parlamento. Pa awoki mester warda full e proceso aki keda cla, pero tur esten ya Aruba ta casi cla pa conoce un constelacion nobo di Parlamento. Pendiente tambe pa haya sa ken nan lo eligi como un presidente di Parlamento, pero tur indicacion ta cu e presidencia di Parlamento lo bay den man di avp y e vicepresidencia den man di Futuro. For di Parlamento, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e prome den noticia. Esey pues ta nos colega Marco Espinosa for di Parlamento di Aruba. Mientras tanto, ayera caba nos a cuminsa repasa e diferente ministerionan. Tin shete ministerio, pero tin seis minister. Nos falta e señor Mike de Meza pa keda kla ku un ke otro ku asuntonan di impuesto, pa e ora e por keda kla ku screening, e ora e por huramentá tambe. Si no, lo bin mester bai nombra un otro persona, pero te na momento aki nos a komprendé ku e ta mustra ku ta bai keda kla. Ministro Presidente Mike Eman den e kaso aki ta Minister di Algemene Zaken, Kultura, Naturalesa y Medio Ambiente. Bou di dje ta resulta het Algemene Regeringsbeleid, Staatsveiligheid, tambe Buitenlandse Betrekkingen en Internationale Samenwerkingsbeleid, het voorkomen en bestrijden van rampen, burgerschap, gemeenschapszin en sociale cohesie, de bevordering van en versterken van bestuurlijke en democratische check and balances, Arumil y SVT ta kai bou dje. Tur overheidsorganisatie, de overheidsdocumentatie en Nationaal Archief, de bevolkingsadministratie, hulpbestuurskantoren en of multifunctionele accommodaties MFA's, de overige administratieve aangelegenheden, het, het algemeen milieu- en natuurbeschermingsbeleid, Directie Natuur en Milieu, Park Kok en beschermde gebieden, e cultura ta kai bou di dje, Directie Cultuur. Het monumentenwezen en bevordering van kunsten, Sociaal-Economische Raad, SER, het bevordering van duurzame ontwikkeling. Tambe ta sigui ori e e minister di Futuro, Gerlin Croes, ta ministro di Koninkrijksrelaties, Onderwijs, Jeugd, Innovatie en Sport. Ta tevens e lo ta prome ministro interino. Bou di dje lo resulta Koninkrijksrelaties, e gevolgmachtigde minister, het kabinet van de gevolgmachtigde minister, de Europese Unie vertegenwoordiger van Aruba, Bureau EU en Koninkrijksrelaties, fondsenwerving, de automatisering van het overheidsapparaat en de innovatie, Directie voor Innovatie, Directie Informatievoorziening en Automatisering, DIA, tambe Territorieel Authorizing Officer, het Algemeen Onderwijsbeleid, beleid, waaronder Directie Onderwijs, Inspectie Onderwijs, Primair, Voorgezet en Hoger Onderwijs, inclusief Universiteit van Aruba, DPS, BML, DUO, kleuteronderwijs, basisonderwijs, speciaal onderwijs, middelbaar onderwijs, openbaar onderwijs, bijzonder onderwijs, openbaar avondleergangen, inspectie van het onderwijs, overige bevordering studie Aruba. Bibliotheek Nationaal, naturalisatietoets, studiefinancieringsbeleid, het bevorderen van algemeen wetenschappelijk onderzoek, overig onderwijs, de kinder- en jeugd naschoolse opvang inclusief Trimerdia, enseñanza pa empleo, bibliotheekwezen, het algemeen sportbeleid waaronder Ibiza, overige sport, onder andere FFD, ASU, SSA, FLPD, FAMD, COA, het jeugdbeleid, Departamento di Mucha y Hoben, Leerorkest, Educampus, Mochila Creativo, YMCA, Parlamento Hubenil, Telefon pa Hubentud, Respetami, ATHA y Tienda di Educacion. Tur ta cay bou di Minister Gerlin Croes. Ta sigui Geoffrey Wever, e ta Minister di Finansa, Asuntonan Economico y Sector Primario y bou di dje e ta cay het Algemeen Beheer van het Toezicht op de inkomsten en uitgaven van het land Aruba, het toezicht en toepassing van de begrotingen en op doelmatige besteding van de middelen, het bevorderen van duurzame overheidsfinanciën van het land, de vormgeving van het belastingbeleid, de heffing en inning van belastingen, de beheer in vermogensrechtelijke zin van de roerende en onroerende zaken van het land, het geldwezen, het bewaken en bevorderen van de integriteit van de financiële sector en niet-financiële sector, het algemene deelnemingen en dividendenbeleid, directie Financiën, directie Belastingen, directie Douane, Centrale Accountantsdienst, Volkskredietbank, Centrale Bank van Aruba, Directie Economische Zaken, Handel en Industrie, Algemeen Economisch Beleid, het bevorderen van duurzame economische beleid van het land, Centraal Bureau voor de Statistiek, het verzamelen, verwerken en publiceren van stati Statistische gegevens, mededeling, mededeling, um, medede, mede, mededelingszaken. Zie je het? Palabra, lenga ta brua aki. Bureau Intellectuele Eigendommen, de Intellectuele Eigendom, Eigendomsrechten, Sedeco, de Huur- en Consumentenzaken, het Postwezen, Post Aruba NV, Landbouw, Veeteelt en Visserij, Aruba Agriculture Development Company NV, Free Zone Aruba NV. Tur ta resulta bou di minister Jo, un gran Geoffrey wey, un par. Awor si piscadornan, bos tur a pompa awor si, pasobra e e e e e ta tin un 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 Proyecto, toch? Un proyecto pa bin un farm di pisca, anto Ursel Arends tabata tene wantá. Ta contra. Pasobra e ta contra, anto u e mester firma tambe pa bay door. Ke men Pero Geoffrey ta Geoffrey ta pro como minister economische zaken, anto Geoffrey tin un rol pa hunga pa bay di acuerdo cune tambe. Anto e ta tene wantá pasobra e no ta voor. Pero awor ki Pasobra piscador ta come awor. E parti di Ursel a bay pa Mike Eman. Mike a bira naturalesa. Ke men no ta Geoffrey. Spera pa Mike bai firma e koi pasobra e koi ta bira un problema serio pasobra bo mes sa ta bin ku e e e kapa di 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 no pa ta piská pa bende den eksterior tene aki brother mi konosé tur e wega nei bo ta drenta pa porta di kushina i asina ku ta bai ke men ta maka tur e piskadónan lokal p'esei ban wak spera ku e koki no bai dor ku tur respèt. Dus bou Mike ta kai Milieu Natuur. Mi no ta mira con e departamento ei di di Santa Rosa. Mi no ta wak bou di Mike si, bo sa. Pero ina, anyway, con tal con tal cu um, bot si de landbouw, veeteelt en visserij. Ta kere Santa Rosa tambe ta kere bou Joffre. Ora si ta e su so cu Dios kibra. Minister di Turismo, Transporte y Labor, esaki ta bira Wendrick Cecilia, bou di dje ta resulta de vormgeving van het toerismebeleid, het bevorderen van het beleid op het gebied van duurzame toeristische ontwikkeling, Tourist Product Enhancement Fund, TPEF, Aruba Tourism Authority, Luchtvaartbeleid, Aruba Airport Authority, Scheepvaartbeleid, Aruba Ports Authority, Directie Luchtvaart, Directie Scheepvaart, de Arbeidsaangelegenheden, De Directie Arbeid en Onderzoek, dao, Departamento di Progreso Laboral, DPL. Tur ta kai bou di Wendrick Cecilia. E tin e, segun mi, e ministerio aki ta esun di mas chikito. Ta sigui Mervin Wyatt-Ras, ministro di Volksgezondheid, Sociale Zaken, Ouderenzorg en Verslavingszorg. I bou di dje ta resortá de Volksgezondheid, Hospitaal AZW Imsan, Directie Volksgezondheid, de ouderenaangelegenheden waaronder de ouderenzorg, bejaardenhuizen, de geestelijke gezondheidszorg, FSMA, Respaldo, de sociale en volks volksverzekering is de SVB, de sociale aangelegenheden, de gezinsaangelegenheden, het beleid ten aanzien van buurtcentra, de orthopedagogische zaken, de verslavingszorg, bureau ondersteuning Verslavingszorg en FMAA. Tur ta kai bou di e minister aki ku tambe ta mustra e ministerio ta hopi mas chikito. Ministro di Infrastruktura, Energia i Telekomunikashon, esaki ta ainda habrí, no tin un nòmber, pero probablemente si tur kos bai bon e lo bira Mike de Meza. E bou ta resultá de Volks Volkshuisvesting, dus Casa di Pueblo, de ruimtelijke ontwikkeling van het land, het beleid op stedelijke en buurtvernieuwing, de infrastructuur, Directie Openbare Werken, DOW, Directie Infrastructuur en Planning, DIP, het beheer van de onroerende overheidseigendommen, de registratie van kadastrale gegevens, dienst landmeetkunde en vastgoedregistratie, water- en energiebeleid, is de Utilities Aruba NV, RDA. De grondstofwinning, aangelegenheden en oliebeleid, CAP NV. De afvalbeleid en het aangelegenheden, Celimar of IAWSS. Bureau City Inspector, het Telecommunicatiewezen, CETER NV, Directie Telecommunicatiezaken, DTZ. Tur lo resulta bou di e futuro minister di Infrastructura, cu minister bisa caba ta mustra cu lo keda cla y lo bira señor Mike de Meza. Y ora bo ta yega na Minister di Husticia, Integracion y Transporte Publico. Aki nan tin mane un e ta mane un bruhamcion, nos mester a corigi un rato y aclaria. Wendrick Cecilia ta Minister di Transporte, pero ora bo bisa transporte nan ke men aeropuerto cu waf. Anto Arthur Dowers a haya e. Openbaar Vervoer, dus DTP, Departamento di Transporte Publico, pa vergunning di taxi, bus, tour, etc. Ke men e ora bou di Arthur Dowers lo resulta de rechtshandhaving, de algemene veiligheidsaangelegenheden, de openbare orde, veiligheid en staatsveiligheid, Correctieinstituut Aruba KIA, de algemene pers personeelsaangelegenheden van alle ministers. Wow, dus esaki ta, esaki ta DRH? Ta kere, ta bisa kinan de algemene personeel aangelegenheden van alle ministers. Of ta e, Esun ku ta traha na Kokolishi lo kai bou dje, mi no sa. De wetgeving van alle ministeries, de vertegenwoordiging van het land bij gerechtelijke procedures, het structureel bevorderen van het integriteit binnen de semi-publieke sector, de brandweer, de Technische en Veiligheidsinspectie, DTI, de grensbewaking, de kansspelen, is de gambling, casino, casinowezen, de vreemdelingen en integratiebeleid, Departamento di Integracion, Maneho y Admision di Stranhero, DIMAS, de afgifte van verblijfsvergunningen, de advisering ter zake van naturalisatieverzoeken, de advisering in zake de bestuurrechtelijke en juridische aangelegenheden van alle ministeries, het openbaar vervoerbeleid en toezicht, Arubus, Departamento di Transporte Publico, DTP, Orthopedagogisch Centrum, Voogdijraad, Reclassering. Esei ta. DPL ta kai ku? DPL? Pasobra ta hende Dimas. Dim, DPL ta bou um, Wendrick Cecilia, labor. Mm. Anto bo ta haña señor Dr. Anders René Baba Herdé um, ta bira e ministro plenipotenciario ora ku e proceso di screening keda kla, por a pone su nomber na Den Haag, na Hulanda, i e lo representa e Conseho di Ministro di Aruba na Hulanda. Aki nan ta bai bin un cambio despues di hopi aña cu semper e gevolgmachtigde minister ta resorta directamente bou di e ministro presidente ta represente, pero den e caso aki a haci un cambio y a pone awor resorta bou di Minister Gerlin Croes cu a haña un ministerio nobo, a crea un ministerio nobo cu yama Ministerie van Koninkrijksrelaties y EU. Dus e bou lo mester nombra dos persona, René Herdé pa ta na Den Haag y pa ta e representante di gobierno di Aruba na Hulanda y bo mester pone un representante di Union Europeo. Den pasado tabata Eddy Paris, despues ora cu nan a bin cu Adi Thijssen nan a laga e haci tur dos, e no haci nada pasobra Ni esun ni e otro y mi ta kere awoki Gerlin Cruz lo pone dos persona eynan y e ora ey pa mira si Aruba por bini na remarca pa fondonan y ayudo di Union Europeo. Esey ta e situacion te momentonan aki pa cu e proceso di formacion, manera su bisa bo keda pendiente riba binticuatro ora paso hopi cos ta bay sosode tras di otro kinan. Bo ta bay tin. Awe tardi ta aproba of lo mester pasa e e credencialnan, na Hulandes e geloofsbrieven di cada parlamentario nobonan. Um, manera nan ta aproba, ori mañan djaweps nan ta huramenta como parlamentario e ori nan ta yama un reunion mesora pa nombra e president di parlamento. Kaya ta papia ku ta Malon Snake di Dakota ta bai bira e president i mas kaya ta papia ku mi bisiña Buurman, Gino Gulu di Futuro lo ta encarga cu e funcion di vice-presidente di Parlamento di Aruba. Pero tur esey lo sosode entre mañan y djabièrnè ta huramenta e Conseho di Ministro parcialmente, pasobra manera bo sa mester keda cla ainda cu cu señor De Meza. Y despues di esey y mesora djabièrnè ta si tur cos ta bon lo cuminsa tratamento di presupuesto cu ta pega y ta sinti cu nan ke pasa den cinco speed pasobra tin afspraak pa pa djaluna mester ta aproba nan ke cuminsa djabièrnè pusha den weekend pa keda cla nos no sa si ta keda cla tin algun asunto cu manera Marco a splica esun mester baha e otro mester keda pa despues e otro baha pa nombra otro hende y tur e cosnan aki pa papia e ta facil pero e ta bin cu un procedura formal kuné, ku gobernador tin ku firma dekretonan gubernamental, landsbesluit, etcetera. Dus ban spera ku e bai riba e agenda ku nan tin poní, ku ta un agenda hopi lihé. Ban wak si e molina di e aparato gubernamental lo por ku e velosidat ku nan ke hasié pa keda kla ku un ke otro. Mientras tanto shownan awe nos kier a felicita Rubert Cruz, mehor conoci como Pacheco. Rubert Cruz awe a cumpli ochenta aña. Ochenta aña! Pacheco, Rubert Cruz a cumpli ochenta aña. E ta un fiel oyente di Enfoke, hombo. Un felicitacion ta bin di su señora, yunan na Aruba y Hulanda y tambe Merca, na Merca su tres nietonan, rumannan, full famia Cruz, Riet, Franken, Tromp, Arcaya y di su ruman Wempi na cas di Machi. Asina ta cu un pabien, ex trahador di Elmar e ta, ochenta aña, Pacheco Cruz, Rubert Pacheco Cruz haci aña. Tambe papien di Luke y Modesto. Hopi bendicion awe hermano. Hopi bendicion Pacheco. Y sigui cu den sintonia di nos. Tambe awe un otro fiel oyente ta di fiesta. Pacheco ta biba San Nicolas. Mi amigo Pedro Rudolfo Zivinger ta di fiesta awe. Y e ta cumpli 64 aña. E ta na porta di su penshun, su edat di penshun, den porta. I nos ta felisitá bo, Noord ta di fiesta. Un felisitashon ta bin di yunan, henter famia i esnan ku pasa awe na Noord. 94, skucha bon, esnan ku pasa awe na Noord 94 lo haya trit Seca Pedro Rudolfo Zivenger, aya na Noord 94, 64 aña. Pabien hermano, fiel oyente tambe di nos noticiero tur dia. Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora cu campeon ta habri te cu tres or di atardi. Pasobra bo tin cu prepara pa bo pisca pa djabierna di cuaresma. Busca bo pisca fresco na campeon, picuda, mulato, dorao. Chichaibi na mochi y tambe bo tuna na mochi y filet. Bay campeon busca di bo awe. Trempan si bo yo pica tempera tambe. Cora cora bon cu ta bay tin un fiesta grandi, e fiesta di aña, dia 4 di april den Renaissance Ballroom. Eh, ya bo sa cu tin un e prome partinan di e ticketnan a worde bendi y awor aki bo ta e ultimo oportunidad pa cumpra e di dos tanda di ticket cu nan tin pa bo. Asina ta un otro chance pa haya y bo bay sigura bo ticket pa e fiesta grandi aki. Bo ta yega na Citgo Boulevard di Citgo Esso-ville, ta un party ainda tin y ta un fiesta completo cu nan ta bay tin pa bo di e dia kuater di april. Caminda un banda popular lo bay tey, e VIP standing, ta ta Gents ta bay pone ambiente, Gents ta bay pone ambiente dia kuater di april den Renaissance Ballroom. Ta bay tin e general ticket 75 florin, no na 85, 75, probecha ta un par tin, 75, Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville. VIP standing, 625, probecha, y e VIP table nan, bo por yama na 597 0113. Gents Classic ku Tsunami. Anto 597 0113 pa bo reserva. For djawor aki kaba. Tambe kòrda ku dia 26 di mart awe ta bai tin e drivers meeting Facebook live. Esei ta bai tin awe ku Destroyer Racing riba Facebook page di Destroyer Racing. Informashon general di faya bo haya djestres i tambe bo por hasi pregunta i haya bo kontesta paso dia sinku di aprel faya bo haya ta bai ta kompleto. I si bo ke bai kome awe banda di hotel mi kier invita bo pa bo bai Old Fisherman Old Fisherman banda di Playa Linda bai bishita nan Fisherman Hut Aruba. Nan ta habrí di djaluna pa djasabra ku lunch tambe di djesun pa kuater, anto e dinner di djaluna pa djadumingo tur dia di sinku ora i mei pa dies ora i mei. Tin live music tambe, dushi kuminda den un área turístiko. I e lokal 10% di deskuento ta loke bo ta haya. Island Finance tambe kier akordá bo ku nan tin pa bo e E loan ku bo ta buskando, probechá e loan bo ta haye na Island Finance pa bo bai biaha òf tambe pa bo hasi kambio na renovashonnan na bo kas. Betam Bali, 30 di mart, fiesta di Ramadan. Nan ta bai tin kuminda ariba e dia aki. Reservá pa e fiesta di Ramadan, 30 di mart, dos ochenta, sero kuater kuarenta. Dos ochenta, sero kuater kuarenta ta e number di telefon. P'asina abo tambe bo bai tin e komemento ku e fiesta di Ramadan. Havenstraat, patras di Royal Plaza ta situá. Reservá awe, 280 04 40. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo pa hasi e kambionan deseá na bo kurpa. Por ehèmpel, breast augmentation, tummy tuck, liposuction, abdominal tambe. Tur esakinan ta parti di e makeover, opshonnan di makeover ku abo por hasi komo hende hòmber i hende muhé. I Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa atendé ku bo. 699 0499 ta e number di telefon pa bo hasi bo konsulta. Terras Bar and Café, banda di Ritz na Sabaneta. Tur dia tin happy hour di shete pa nuebe. Djaweps nan tin pa bo karaoke. I nan tin cocktails, nan tin kumindanan sabroso ora bo bin bishita nan na Terrace Café. Anto kora bai Botica Dakota buska bo Oxy Plus pasobra cuatro capsul ta di pa dia e ta bon pa bo suku, ta controla bo presion, eh, pa diabetico ke ben tur esei pa bista, pa circulacion di sanger. Oxy Plus ta e salbacion pa hopi hende y rek bo bida. Esei ta Oxy Plus. Y primito pest control cu ta e raton matador. Flit paden, flit pafo. Abo tin problema cu cacalaca, frominga, raton, djaca, e kiosco di Primito y cu tur splicacion cu nan ta duna bo ta situa pariba di Subway y Nagico na Dakota. Bay bishita nan un rato pasobra nan ta cla pa atende cu bo. Anto Kooyman, bo ta soñando cu un cushina nobo? Na Kooyman bo ta haya tur loke bo mester for di cabinet, countertop, tegels te aparato eléktriko i asesorio pa kushina. Bai na Kooyman, bai atendé ku loke bo mester i si bo plaka kaba durante bo konstrukshon, kabando bo kas, nan por asta finansiá bo algun kos na Kooyman. Nan tin un departamento di di finansiamentu tambe. Aruba nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos tin dos gai grandi sintá den studio, ruman. Ta hendenan ku nos a sigui mashá Foi tempo ku nos ta yong, pasobra nan tabata esnan ku tabata rebentá ku e músika romántiko. Tony Sherman ta den studio serka nos den momentonan aki i tambe Boy Today. Ta hier nos ta papia di dje, agora. A bisa di nos ta bay pidié ku Daddy pa kan kambia e letranan di Spaar Bo Amor. Ta di ki aña esei ta? 85? Sí, sí. 80. No pensa para bia, pero enta sona bon. Enta sona bon. Romano, kome ku boso? Bon binido. Bon, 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 bon. Ki dia boso yega Aruba? Nos ta foi djadomingo. Djadomingo. Sí. Cosa nechi ku boso? Ay, sí, tremendo, bon, tremendo. Lucy. tremendo. Boso, Pasando boso, bon. boso nan ta inmortal. Boso música no ta muri nunca. Nunca mas. Ah, Mi ta contento. E ta bon pa Hasta ora di hasi bon ora kos ta malu na kas. Sí. Bon, bon cosa no. Bon, bon, sí. Bon cosa. Ese ese mi gusta para amor. Tony, pero di unda, unda bo mes ta bibando? Ami ta biba na Kòrsou, Hulanda, um, Alemania ku Spaña. E e. Bo ta kada temporada bo ta. Nee, mi ta bai segun segun e weer. Segun e weer, bo ta kore p'e friu, Mi ta kore buska frio. kalor. Hulanda bo no tin ami den winter. No. Sowieso. Den zomer of mi ta bai Spaña. Caminda caminda ta Gran Canaria. Dus einan no tin no tin winter. Oké. Einan tur dia ta manera aki nan. Nice. I bo ta canta ainda? Ai si, ai si. Mi ta canta bes en cuando ainda. Pero profesional, di hotel, etcetera? No, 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 no. No? Mas tur mas tur e cos ne caba. Kla caba. I've done all you can imagine. Dus awor aki mi ta canta locual mi ta canta ora ora cu mi ke of ora puntra mi pa haci algo. Oké. Pero no cos di tur dia of sorry con Pa recorda bo exitonan. No, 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 mi ta sepa so mi tin un mante gek na bida. Paso, no, pero es berdad, eh. Si bo kere, bo sa bo ta cantando hopi aña, anto bo ta, bo ta na cas Stop. sinta, ta make, um, make things happen, anto un dia bo ta canta, bo Bo chega, mata. bo chega na, huh, huh. Dus mi ta bai canta bes en cuando, paso, hende grandi ta siña, ay, hende grandi ta puntra mi, mi ta bai canta pa nan por, por nada, mi no ta cobra niun hende. Paso si, si mi no canta, mi ta mata mi mes. Antes pa mi cobra nan, no ta bale la pena. Dus mi ta canta pa nan, mi tene ke la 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 la. Mantene na bida. Este heavy back. Mantene na bida. Cua ta bo cancion mas exitoso? Uh, esey ta un bon pregunta. Um, bon, tin canción cu mi ta gusta canta, mi ta gusta canta, mi ta gusta canta No Laga Mi Nunca. Esey di Juan Gabriel, to? Si, mi ta gusta canta pieza, mi ta gusta canta pieza muhe. Um, No tin varios pies mi gusta canta, pero mi ta kere esunnan toch esunnan mas exitoso tabata esun di Juan Gabriel, esun di Muhe of No Laga Mi Nunca of Dushi cada momento. Anto cos cu mi graba cu Daddy, cu mi rumannan pa mi. Mi mi di Spaar bo amor mi amor, otro letra nan si eh. Si, si, Spaar si. bo amor mi amor, spaar bo amor. Ke letra original? Esey dado momento Tony no a bin mas. Tempo cu Daddy boso ta scoge cancionnan di Rudy Plaat etcetera, cancionnan inolvidabel hinca den un potpourri. Despues cu bosnan stop m'a ripara cu e coe a bay fe moda. Y mi tin miedo cu nos canticanan bieu ta bay perdi asina. Mi tin, mi ta kere mi duna bo rason. Pero mi no sa dikon, mi no sa dikon. Bo sa tin bia, tin bia, bo ta hasi un kos ku bon intenshon, pasobra kantante bo ta wak. Mi no ta hasi nada pa, ami ta ke mi ta kanta un kos pasobra mi ke hasi un otro kantante daño, òf mi ke hasi un kompositor daño, sino mi ta graba su piesanan. Si nan ta piensa ta bon, paki mi ta grab'é? Pero tin bia e e e kompositor ta mira e kos manera, kon por ta posibel ku ami mes esun ku a draai piesa, anto ami mes no tin e éksito ku e hòmber tin? I go like, what is wrong with you? Figurabo ku mañan un mucha di bisa diesocho aña saka un pies ku mi a graba ku mi a graba kuarenta aña pasá. Ami ta great pasobra at least I still alive. Pero bo tin enan edat ei ku a mira kos manera ku bo a mishi ku nan kos anto di esei nan a bisa par di kos mi kere wak un bia mi a wak mi di mi no ta kere loke bo ta bisa na mi aki no. Pero e ta oke. Danki. Anto mi no ta hasié mas. Pasobra bo pasa un kos ku un hudul, si anto e persona ku ta ku eigenlijk dor ku mi a hasiel mantene mi a mantene bo na bida. Korekto. Tòg? Pasobra e mucha dje oki kual mucha konosé manera ta awe mi ta kòrda pa nan konosé pasobra e ta wòrdu toká ainda dor di ya sunidade ku Tony. Sí, ma ayera toevallig di kon mi a di bo ayera anteayera mi ta ta buska e kanshon A yega e ora di bisa yo. Awor mi sa ke ta den un di e potpurinan. E te. Pero mi por a hañ'é, of e no ta online, e no ta riba YouTube. So No, no te si. Awor mi por a hañ'é. Anto den e búskeda ei mi a bin deskubrí, ya mi tin sinkuenta aña mi ta hasi ku, ku e kanshon yama Despedida. I e ta di Kòrsou somewhere, si ku mi di un otro hende. Mi por a hura ku e kantika ta di Daddy ku Tony. Penta, nui nan. P'esei mi, i ta bosta hasi e popular si. No, niun di e potpurinan, niun no ta di mi ku No, Daddy. no. Si ta kos mas kla ku dia. Nos a nos a hasi hopi grabashon pero tur tabata kasi tradusí. Si. Esun esun Awor ta lat. Si. Un di e pies ku mi a traha. Awor ta lat, mi no ke bo mas. Esei un pies di nos. Di boso mes. Si, si. Pero sobrá tur eigenlijk tabata pies di otro hende. Covers. Covers nan ta. I Spar bo amor tambe ta cover? Spar bo amor ta di un guy italiano i un mucha muhé ingles. E tabata kanta Spar bo amor, italiano. Despues, despues Willy Alberti ku su yu muhé a kanta, Niemand laat zijn eigen kind alleen, je bouwt een eigen muurtje om haar heen. Esei ta Spar bo amor. Wow. Anto no, anto Ro, ta Robbie, Robbie Schouten a bin ku e idea, el a bis, el bis mi na kai, ke, Tony, mi tin un idea, mi di Robbie, I don't like your ideas. Tony, mi, el bin, el bin ku su kos, Daddy, el a skucha e pies, mi di, anto? E di kos, Tony, abo ku un, un mucha muhé, mi di, kua mucha muhé? Anto el bisa mi, mi ta pensa Daddy Brock. Awo e tempo mi, mi, mi tabata con Daddy si, pero net pasobra Daddy, Daddy sa ke piensa un rato, un solo rato. Pero e, e fami, esun cantante conoci den Brockenan ta Josie. Dus mi di, ok, ok, bon, bon. Anto el overtuig mi di graba e pieza ei. Anto e pieza ei a bira un hit. Nos a, Rob, nos a lansa e pieza awe, e pieza tabata un hit e dia de, e dia despues. Oma, ma mira bo sta canta e cantica y den Wilhelmina Park di fiesta rotaria cuarenta y pico aña pasa ruman. Y te cu awe, te cu awe, o mi ta mi ta canta un show sa mi laga bo si den show tin un dama pa colmo ma cu e awa. Tony, bo ta canta e pieza cu ne? Cua pieza? Sparo amor. Asina mi a canta cu varios hende, pero ya esun tok cu bo ta bisa wel. Nan ta inmortal brother. E ta inmortal pero pa mi esun cu ta scuta pa mi e pieza ta inmortal cu ne ta Daddy. Ku tur respet pa tur kantante ku mi ta kanta kuné. Pero tòg, ya, e ta keda, e ta kos ta keda Tony ku Daddy. Tony, asina mes. Mi amigo Y despues djey a bin un otro hende pa kita trono fe bo na Aruba aki. Yama Boy Today. El a bin cu tur e problemanan. E ta canta me mei di tur e muhernan ora ke ta canta nan ta slay me lagi next wa. Mi sa cu di e cas. Prohibi pa bo bai cu bo casa bai wa boy. No, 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 no. E coi ta cuminda pa pleitamento bro. Bo ta drenta contento e festival. Salvo rabia. No, pafó subiendo auto bo ta cuminsa canta caba. Ayo amor, ayo amor. Bai boy, bai keda cu boy paden. Boy, papia cu nos. Bo ta na Aruba. Si. Kico ta spera Aruba di bosnan? Ki dia y eigenlijk e motibo di boso presentacion? Si, dia dies di mei proximo ta bai tin un tremendo show den Renaissance Convention Center. Ami ku Tony Sherman komo e lead zangersnan. Ta bai tin mas mas artistanan tambe huntu ku nos, pero e prinsipalnan ta nos dos. E ta bai ta un anochi ku nos ta bai dediká spesialmente pa e mamanan, mas ku klaro. Di mama ta kai ki dia? Di mama ta diesun di mei. Diesun, djasabra Djasabra dies di mei nos ta Nos ta keda na Aruba. Ocho or di anochi. Anto Renaissance Convention Center, shownan e ta bai ta shen 25 florin. Boy Today ku Tony Sherman lo bai trese un anochi inolvidabel pa Aruba i tur e mamanan. Sigur, sigur. Nos a skohe un repertorio tremendo Ya kaba. boso papia Ta kaba. bai, si, no, ta kla kaba. Musiko, nos tin Reno. Reno Esteban. Reno Ah, tremendo, Esteba ta tremendo. e e Dakotero. director, director musical. Bon, bon músico, eh? Eh, e ta na Hulanda, Aruba bo? Si, si, e ta na Aruba. E ta na Aruba. Pasobra e ta biba Hulanda. Si, si, ma traha ku Hulanda tambe. Ta homber di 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 kaya, No, eh, no, como no. e, eh, eh, rondweg. Jaco, Jaco Pastorio. E ta gusta Si, si, Jaco no, esei ta Pastorio. su- Si, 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 si. Si, ya e reglonan ta seca Reno caba, e repertorio ta scogi, un, un, un bon E ta preparando repertorio. e banda? E ta preparando e banda, si. Tremendo. Ta preparando e banda, practicamente, wanneer E nos rond bisa caba. caba, si e show ta awenochi, nos Nos ta ta canta canta. awenochi mes. Mandy. laga, No, si, nos ta ready, nos ta ready, nos ta ready. I'm always ready. Yeah. I'm ready, ready. Amo conoce Reno cantando cu eh, eh, Isalin Calista. Si. Ora bini Tambe. na Aruba. E Si, nama si. conoce. Ah, no, Reno ta- Despues el bai Hulanda, awor el a biba na Aruba bek anto. El a bin bek den su bario Dakota. Si, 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 si. Tremendo. Un gran músico. Si. Tremendo. Pues un orkesta ta bai acompaña nos e anochi tambe. Si, ta bai bira un cos tremendo. Hopi nice. Hopi Si, nice. nos ta super contento di a wordo invita pa pa bin haci esaki, pa un bia mas nos Claro. por comparti nos canto, nos musica cu e e Ata dushenen postando di nos riba Aruba. nan gawe nan. Si, así ta. Tiene otra cosa. Si, si, Aha. ta. Por Nos, un otro eigenlijk cosa. nos a bin, nos a bin Tiene pa otra esaki, cosa. nos a bin pa Tiene esaki. otra Anto, cosa. eh, No, ke nos can- ta na Aruba pa esaki. E ta ke cantante eh, full e banda no? Ah, piensa que se que dieta. To- Antier, antier. Si, djaluna. Djaluna nos a Ay, ay, presenta. ay, limones para chupar. Ay, ay, ay. Tony mi conoce, Tony Sherman tambe. Bo- Tony bo- Sherman cu Boy Today mi conoce, pero e e e Y e e vrouw. e Madonna mi no conoce, hermano. Infusion. Infusion. Ah, ok, ok. E agrupacion musical. Si, si, si. Tremendo nan acompaña nos Nice, tambe. si. Awe nochi tambe tin show. Ma, boso duna un show. Eh, eh, Si, Tony, especialmente, especialmente Tony, pa- bo t'ei Boso si, edad ta Tony? subi, pero e curpa ta move. Mi tambe ta gana ainda. Boy, abo tambe na Kòrsou ainda bo ta dediká kompletamente na músika. Aktivo, si. Si, mi ta dediká na músika. Mi músika ta mi bida, esei mi ta biba di dje. Klaro. Mi tin nos agrupashon musikal ku ta Era Ketu Bai. Nos ta bai selebrá ku poder di Dios dia 25 di aprel aki nos ta bai selebrá 43 aña. Eso. Era ta manera un orio na Aruba. Si. Korekto, si, si. Asina mes. Mi mi ke sa nos tin kasi mesun tantu edat. Na bin aña pasá of dos aña pasá boso bin Aruba, no? Nos a bin Medio aña pasá aña pa pasá. selebrá ku Claudio su Na Cine Barrio birthday. Brasil? Su birthday, alblief? Na Cine Barrio Brasil. Si, korekto. No, pero E lugar prome tabata randa, Tabata nos a tremendo, si. Pero prome Ta, ke eh. esei boso ta na Marriott. Nos ta Marriott tambe, esei tabata ta Dos aña. dia nos dia nos celebra 40 aña, esei 40 ta aña. tres aña pasá. Sí, mi ta Tres kòrda. aña pasá nos ta ta. Danki na Ma boso pidi- fiesta na Cine Barrio Brasil, boso a rebiba e club bek. Dje dia ta constant in fiesta den un. Alblief? Dje dia ei constant in fiesta na un. Dje di bario Sí. Brasil. Pasobra no hendenan no ta ta saf, no, e infrastructura ta duna pa fiesta asina i e ta bai bon. Aha, Pero mi ta sí, kòrda ta ta tres aña tremendo. pasá mi a pidi Little Lehito dal e tumba di carnaval i Con e metro be? Tapadera. Tapadera. Campeón. Cera con e reventá merda Bai, feo. bai, bai biba na Kòrsou. No, Tapadera. Tapadera, bon, bon, bon. Boy, i bo canción mas popular? Mi kanshon mas popular ta Ayo Amor. Ayo Amor. Esun mas bendí tambe? Esun mas bendí. Nan dos tabata huntu riba e mesun produkshon ku ta Ayo Amor ku Maske Bon Kemi Mas. Tur dos tabata ta hitnan grandi. I ken ta e kompositor? E ta aña 93 e tabata ta nan tur dos tabata kompetí eigenlijk ku otro den e promé puestonan na den reino kompleto. Aruba no ta di papia mes, Boneiru, Kòrsou, sea na na radio emisoranan, sea Ayo Amor ta number un of Maske Bo Ke Mes ta number uno. Pero anto mi ta papiando ora di top shen, eh, top shennan di fin aña, e aña 93 ei ta arasa e e e disco compacto ke a Ken ta e compositor? Aiki Zurun a compone tur dos. Tur dos? Si. I areglista tambe? Areglo tambe ta Aiki, si. Wow. Si. Sí. E ta un bon compositor. Sí, sí, No, sí. pero Ike E ta un bon músico tambe. Pero e ta importante pa bo por haña bo mes den un situacion cu por pasa cu mas hende. Paso dor cu el e mi ta kere, e cancion a bira asina popular, paso hopi hende a mira nan mes den e cancion. Den e cancion, Anto correcto. nan ta cant'e uit vuile borst. Ke men Te awe, ori, sí. te cu awe, te cu dia djawe. E wan e Speed a bisa den den kalke bon pleito, asina ki na final bo ta bis'é mas ke bon ke mi mas. Bo no por lubida. Tur e momentonan bunita den pasado. Nos a pasa hunto. Tu a mili, ma bin ku nan pa nan kanta pa bo mili. No a ke. Unda bo sta awenochi? Awenochi nos ta na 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 Marriott. Ah, Na Stellaris Casino, si. Nan ta nan ta un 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 idea masha masha great mes tambe ku Jazira a bin kuné. Nos ta kantando piesanan di añanan 70, aña 70. Ke manera henter e e show Ta cancionnan di aña 70. Rebiba e turistanan den Mary. Masha, masha, masha great man, si. Den casino bo sta? Djaluna, no, den e ballroom. Den ballroom. Den ballroom, si. E band tin afro Djaluna bisti, tabata tremendo, awe nochi tambe. Si. Ah, tabata ser ora y mas, ah, ok, ok. Tanto e publiek como e agrupacion No, e musical nos turistanan tur cu e dress code di añanan 70. Si, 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 si. Awel, esaki ta e antisipashon pa manera nan ta bisa djesun di mei pa selebrashon di Dia di Mama, dies di mei, e tanto Boy Today hunto ku Tony Sherman lo ta presente den un konsierto speshalmente dediká n'e mamanan. Pero reservá bo karchi na tempu, paso kere mi ku nan dos e ta sold out hopi lihe pa despues bon keda afó. Si nos a kompra di promotornan ku ya tin mas ku mitar di e sala kaba ku ta bendi. Ah, mi ta kere bon regalo pa e mamanan. Si, sigur sigur. Famia mes kompleto ta por por bin disfruta di e show aki. Basta bon baha bai baila ke e damanan keda riba stage. Keda riba nan. No bin ku flor den man asi. No bin hunga rol kinan no. So kada Ah no, mi tin hopi mi tin hopi mi tin hopi brother tambe. Boy, bo sa ke no ta pasa. Kende bo bo no ta ba stage. Ke tin ku ba na. Nan tuma bo na malu. Kon por laga nan ranka bo, e nan ranke. Mi ke hasi kos un bia, no un bia un kos a pasa mi, un show ku mi a hasi, no, nan a puntra mi kanta un show, sin menta nomber, anto nan a puntra mi, Tony bo por hasi nos fabor, mi di kiko ta e problema, no ba for stage. Problema. Serio. Anto tabata, mi tabata voor programa, skucha bon, mi ta voor programa. Di un cantante hopi conoci. Mi di, sa, es ok. Pasobra mi no ke haci nada pa pa despues amo sinti malo, pero es ok. Ma subi stage, ma keda para einan. Hende tur e mi no. No. Mi di, eigenlijk, in feite, bo no ta puntra mi canta. Pasobra ya bo ta puntra ami ta riba stage. Un time bo ta puntra, pasobra ami mester ami. Si mi no tin mes, bo no a puntra mi pa mi para mi di, ok, pero no laga mi nunca, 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 mi ta roga bo por fabor, pero mi di nunca mas mi ta haci cos asi. I don't care who you are, si bo ta puntra mi bin subi stage, pero tene cuenta, ami como ta puntra ami tene cuenta cu un guy. Bo mester laga e artista den su naturalesa. Awor si mi bisa bo ken e persona tabata bisa con por ta posibel? Un nomber cu nos tur conoce fo'i mucha. Nan ta tin miedo bo outshining. Un homber na ti dime kortico Nelson Ned. Holo, si. Nelson Ned. Ora mi a kabi kanta, e mester a kanta un show, un ora, pasobra ta su show, un ora i mei. Mi sa ku Nelson a kanta e dia, Nelson a kanta menos ku un ora anto bai kas. Despues mi puntra, pasa e amo rabia? Mi di, rabia pakiko? Pasobra e di, e mucha homber ku a kanta prome, pakiko bo sa buska un hende ku no ta konosí? Mi di, what is wrong with the man? Ku nomber asina bo ta para sinta einan, anto ami djun keda ketu. Pero ya, si mi di, ok, ok. Baha si, baha si chiquito, mas su estatura. Bom, a mi, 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 mi chiki kuné. No, mas chiquito ku. Mas un tiki mas. No, no, hey, hey, eu sou homem grande mesmo. Pare centimetro, mas grande que homem. Un crunchy man. No, mi, no, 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 no. Pero, verdad, si mi para Nelson Net, mi también grande kuné. Si, si. Tony y Boy, mas mas danki boso bishita rumannan, anto éxito, anto disfruta di Aruba, boso ta cas boso ta. Sigur. No sa. Patrick a bisa ku shit Hopi ora contento, nochi. feliz di ta aki. Shit ora nochi Patrick di ta sinta na ballroom di Merit. Mi ta bay bo ka sabi wak. Tene su man duro si. No, no, Sí, corbo, sí, sí. Bay corbo, con bo tu baile si, eh? Claro, ta puro mano. Ok, no se mira. No, el baila do. A mi hemel a baila ese weekend que pasa. E video bay viral tawa. Baila malo pasa bon. Hermano, hopi danki pa tei. Tur kos bon. Éxito. Danki, danki, Y nos danki, lo sigui espacio. volg boso música, paso ta den temponan ku Bo me sa, bro. No, nos no ta lubida e música nan ahí. No. Me escoge música di Inolvidable. defunto Chicho Kok. Ambo. Bo como ne, tu música Keda. nan. Nan tei. Always. Nan tei, nan tei. A bira dos or mas Danki. kuater minuut. Mientras tanto mi tin ku informa bo ku un rato pasá of awe mainta a sali un post di Jeremy Erasmus. Jeremy Erasmus ta di e Partido Futuro. Ta ripará ku e proseso di formashon aki no ta bai sin su retonan. Konstantemente tin un reto i den e kaso aki ta sinti awor ku tin un rabiamentu i nan pa loke ta trata e postulashon di parlamentarionan. Dus Jeremy Erasmus a publiká, Den e último dianan tabatin diálogo interno tokante parlamentschap. Esnan den liña a opta pa mantené nan posishon segun e reglamento den lei, kaminda voorrang ta bai segun numerashon di lista. Ami nunka no tabata di akuerdo ku esaki, pero nunka niun hende a hasi nada pa kambi'é. Mi kier diskulpá Mi kier pidi disculpa na mi votadornan y e sostenedornan cu a sali demostra nan apoyo e ultimo tempo, si e noticia aki defrauda boso di cualkier manera. Mi a trece mi peticion padilanti despues di hiba un campaña digno y respetuoso. Mi ta orguyoso di loke nos a logra como partido y ami como candidato, mas cu djis voto, pero reconocimento pa un politica diferente y di calidad. Nothing can ever take that away from anyone. Pero no ta nada. Mane nos himno ta bisa, Un tin nada pa kibr'é. Nos lo sigui padilanti, saludos y danki di curason Jer. Jeremy Erasmus, pa mi splica bo, ta un di e candidatonan di e partido Futuro. Laga mi check den pura, esey mi ke check un rato den pura. Net net op de grens. Pero door cu el haya mas voto, e ta kere cu e ora ke por drenta, pero. E ta number shete riba lista. Pero de facto, si bo ke wak e bon, e ta, ki ta pasa ta no? Gerlin haña 4492 voto, Geoffrey Wever haña 1903, Gino Gulo na di tres lugar a haña 297, Rutlin Lindor, ku ta esun ku ta nos a entrevista awor, a haña 176 voto. Number sinku ta Muzanin Wever, a haña 72 voto. Number seis, Gregory Ras, a haña 86 voto. I ora bo ta yega na Jeremy Erasmus number shete, haña 147. Anto, akinan ta kaminda ku e ta hasi doló den polítika, pasobra di bèrdat akinan, òf na Aruba, e number ta bai promé ku voto. Ke men òlès ku bo a saka bo mes. Esei ora bo ta Pero denter di tin mes. biaha, tin biaha tin afspraaknan interno, pero aparentemente den Den esaki futuro no tin no, afspraak ha, si interno. te kòrda I den- afspraak interno no tin balor tampoko legal, no? Segun mi den tempu di Marisol, segun mi den mas nan hasié. Sa si Otmar tambe hasié. Tin un par di partido ku hasié ku bo ta spreek af, esun ku hay mas voto ta drenta, pero e ta un afspraak e ta, paso si Legalmente, si legalmente si mañana mi bira mi no respetá e No por hasi bo afspraak, nada, bo no por bo por hasi nada. Ke men den e kaso aki, Jeremy a su best, bera pa promé biaha sa lider en 147 Pero voto ku Jeremy, keda bo trankil pasobra Pero mi ta kere bo tin futuro, brother. Bo ta bo ta sin trabou, pasobra bo sowieso bo ta traha di den kaba. Bo ta mira ministernan mas ke bo ta mira mandatarionan, pasobra bo ta traha man derecho di mandatarionan. Pero mi ta comprende e sentimiento y pero no laga esaki descurasha bo, manera bo a bisa, plak na Gerlin of na na Geoffrey Wever y E ta keda den sigur traha ku politica. Geoffrey kaba. E tabata traha ku Geoffrey, mi sa si sigui pero keda den politica, Y el a hasi keda bon trabou. keda ku duna comentario etcetera, asina bo ta bay crece y bo tempo lo yega manera cu bo mes ta bisa. A bira dos or mas ocho minuut, nos tin mas invitado awe hunto cu nos Awe ta awe den studio. dia di Musiconan conoci. Talentoso. Talentoso cu a yega den enfoke. Nos tin Chris Cross pasobra Cross and Cross Concert ta bay ta on dia dos y tres di april. Den Cas di Cultura. Prome biaha cu Tania Cross. Hermano, Tania Cross bo famia? Mi prima. Bo prima? Bo prima ta. Hermano, un cosa. Nos ta bon. Hopi bon. Semper nos ta bon. Scucha mi? Si, si. Hola, awo si. Awo si. Aruba mi scucha bo. Aruba ta. Ami no mester microfoon, mi grita duro tur dia, mi nan ta scucha mi Teresa San Nicolas sin microfoon. Ma keda ta mi so. Mi ta un stem. Campeon salud cerveza. Chichei. Chichei. Mochi tuna. Pero conta nos, humano. Si, bon tardi, Speed Patrick, uh, tur boso televidentenan y radio oyentenan tambe. Um, asina ku pa promé bia, ami ku mi prima Tanya Cross bai hasi un konsierto na Kas di Kultura dia dos i tres di aprel, otro siman. Anto Tanya ta un kantante di ópera, di e ta el a el a eigenlijk residensiá na Hulanda pa hopi tempu, el a nase na Kòrsou, ke men el a lanta na Kòrsou, dus el bai studia afó, bai studia na konservatorium, anto el a hasi su karera eigenlijk einan na na Kòrsou. Ke men prome bia awo el a bin biba bek Kòrsou, anto e ta serka, ke men prome bia nos a bai hasi un konsierto huntu yori. Hopi bon. Anto kiko boso bai presentá? Eigenlijk e ta bai ta opera òf òf. Esei ta un bon pregunta, Speed. Eigenlijk e ta bai ta un mix, paso dor ku e orkesta ku nos ta bai bin kuné no ta un orkesta manera klásiko ku viol pa presentá opera, nos ta bai hasi mas manera, bo por imaginá Muziek di Aruba eigenlijk, of muziek di e islanan, si, korekto. Kantá na opera, pero toká mane ku nos semper ta hasi. Dus nos nos style ta un tiki mane. Un toke diferente, speshal, mane bosnan. Korekto, nos style ta mane un krioyo jazz. E generashon. Eksakto, eksakto. Djawe. Eksakto, eksakto. Ke men e kantá ta bai ta mane opera su style gewoon, e ta mix un tiki ku pop ke kone, ke men e Toká mes, e muziek mes ta bai ta muziek manera jazz, un tiki improvisá. Kon nan, kon nan manera semper ku nos ta hasi. I bo ta bai dal e pikete riba e kitara. Semper. Semper, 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 semper. Bo sa tambe tin ku menshoná, no? Pasobra Tania, Tania ta bèrdat manera Chris ta bisa, un kantante di ópera, pero juist esei el a mustra den su tempu ku ta na Hulanda, p'esei el a bira hopi popular na Hulanda i den, bo a bisa, Karibe Hulandes. Ki edat e tin bo? Pasobra e ta mi sobrina, no? Ah, si? Si, ami ta tata di Chris i eigenlijk pa mi ta tremendo pa mira, bo ta mira mi yu i mi sobrina ku mi a mira fe chikito tambe landa presenta. Manera mi ta bisa Tania ta un hende ku no solamente el a mustra mundu ku no solamente kanta opera ta e kos, el a popularisá ópera, den sentido ku el a hinka ópera den un bachi nobo, el a hasi hopi show na Hulanda, kaminda el a bisa di di Mozart te Madonna, asina su show tabata yama. Entre otro esei ta bisa bo ku el a kue músika di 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 klásiko bo por bisa i músika kontemporáneo anto trese tur dilanti. Anto esei ta trata e e forsa di dje ku el a hasi asina popular. Aña pasá el a gana e premio mas alto di arte na Hulanda. Imagina bo, un yu, un mucha ku a nase na Kòrsou, hana e premio mas haltu di di arte na Hulanda. Pasobra ya, pa su obranan ku el a hasi kaba den pasado, pa su trabounan, pa su konsiertonan i pa tantu premio ku el a yega gana. E ta un hende ku lo ta bal la pena pa bin wak i den kaso aki tambe huntu ku Chris e lo ta algu Espectacular, algo unico. Unico. Spera poco di cancion di Rudy Plata. Exactamente, exactamente. Dus nos tin, nos tin varios canticanan eigenlijk di e compositornan di ABC. Nos tin canticanan, ban pone esey ta canticanan bieu, tussen aanhalingsteken, pero tambe nos tin canticanan mas contemporaneo tambe, canticanan mes cu mi mes a skibi, Kosnan ku por ta yu hende no ta bay expect tampoko. Por ta nos por hinka mira un Jeon por ta den un bachi diferente. Ja. E ta kanta. Korekto. Dus e ta e ta un konsierto toch wel popular, pero ku tur hende por tin algu na dje. Dus tur hende por komprondé tambe. Chris, abo abo ta abo ta biba 100% di muziek tambe? Sí, 100%, sí. Wel eigenlijk ja, mi tin mas ku un negoshi. Un di nan den muziek, e otro real estate. Dus e dos ni, sí. Pero muziek ta draai bon, sí. No, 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 lógicamente, pasobra esei ta, no, e ta bon, pasobra e real estate ta dabo mas espacio tambe pa bo hasi bo, bo, Exacto. loke ta bo hobby i bo pan, ku ta muziek. Exacto. Sí, wel, p'esei mi mas structur'é, no, ku e ora ei mi tin un choice tambe, no, ku mi por bisa, ok, mi no mester mata mi kurpa anto toka tur dia, Of mi por bisa no, mi ta mas kieskeurig kiko mi ta toka, ki ora, etcetera. Dus er mi ta mi ta krea mi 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 quality of life, ban pone asina. Ja. Si. Uno por e ticket, hermano? Si ta un bon pregunta, Speed. Na Cas di Cultura. y na Superfood, anto bo por busque tambe via pay.away. Ok, anto pre cuanto por costa entrada? E ta solamente 50 florin. Si. 50 florin y shete y mei shon nuebe ora y mei. E ta sin break? No, no sin un break chikito, pero por cierto e ta shete or. Dus e porta ta habri shete or, show show ta cuminsa shete or y mei. Anto nos tin un break chikito mei mei, dos set. Anto e ta e ta echt kort en krachtig, si. Hopi, hopi, hopi nice. Bon musica, kortico, pero bon. Nice, nice. Ki menciona bo ta invita pa dia dos y tres di april. E ta kai riba ki dia? Ta kai riba un djaranson y djaweps. Djaranson y djaweps. Te sei de sala ku nan a haya na Kas di Kultura. Pasobra Asina mi. weekend ta ta Weekend blok. ta ocupa. Asina ta ruman. Mi tambe ta bai Kas di Kultura tur ora si mi hendenan bai buska pa komedia ke men dificil Si, bai si. weekend di bia. Nan ta blok e ko di bia despues nan ta kansela. Nan Nan ta ya. Nan laga bo ku gana di weekend, no ni? Pero shona den siman nada mas dushi ku di shete ora y mei pa nuebe ora y mei e show ta kuminsá shete ora y mei por ta habri shete or. Superfood y tambe na Cultura mes of pay.away bo ta haya bo ticket pa bo cumpra y bin mira e show di Chris Cross hunto cu Tania Cross cu ta primo di Chris. Chris bo mes sa Chris ta e homber cu tin e miho pikete ariba kitara. Te men bo a mira e varios caminda ta duna su presentacion y hermano mi ta desea boso tur cos bon. Pa boso evento aki ku ta sumamente bunita pa bai mira. Bosnan ta gusta músika, e presentashon moderno, etcetera, ku kitara, etcetera. Bin wak e show aki den Kas di Kultura dia dos i tres di april. Shete ora i mei pa nuebe ora i mei ta un bon ora pa den siman bai un aktividat i bai kas trankil bai sosegá. Masha danki Speed Patrick. Danki Thank you. hermano. Éxito. Cos bon, ha? Thank you. Esei ta pues famia Cross den studio ki nan awor aki ta recibiendo informacion pa e comunidad di Aruba. Cu ta pendiente tambe, claro, pa e diferente eventonan aki cu ta bay sigui den e simannan, e dianan nos dilanti. Mientras tanto, awe tabata e ultimo dia di trabou di Gabinete Wever Cruz dos y mester entrega badge awe, aparentemente hopi hende no por entrega nan badge. Anto nan a pidi pa te mañan merdia djesos or. Ke men mañan ainda bo por haña tur e yoramento. Por tanto lobby ainda wak si nan por keda no. Si wak nan nan ta bai den Dos Gerlin kaba ku ku a a a gaba ku nan ta keda. Dos gaba kaba ku nan ta bai den rotonde, den un rotonde. Rrrr lora sali di mep lora Bin bek den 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 futuro of den avp. Pero ban mira si ta logra paso ambos partido manera hoki ka nos a kabi skucha Jeremy por ehempel a keda afo. Hopi ta ban por laga bo hende riba lista afo pa bo a komplase FNF en ta bai. Ke men pero e ofisialmente Ta shete aña y mei a bai y durante e shete aña y mei aki nos a traha di nos forma cu e gobierno. No semper e gobierno a trata nos bon, mi ke bisa hopi nice, pa mi no bisa mas mas bruto, pero nos ta e medianan of e media cu no ta haña invitacion pa nada di gobierno. Nan ta manda press release pa tur media menos pa nos. O colega tin cu mand'é pa nos paso nan no gusta nos. Pero ta nos so tey. Tin coleganan cu ta hopi Amigo loyal di na nos, nos. amigo di nos y. Pero ta nos so tey. Ki ora cu tin un evento ta nos so. E noticianan mas importante di ultimo shete aña y mei ta Headlines Group, sea binticuater ora dot com of trempan dot com a publica nan prome. Y mayoria bia no so publica. E medianan otro ta liga na gobierno, sea nan ta depende di dje financieramente of di cualkier otro forma y ta tene e pueblo, ta sconde noticia pa pueblo. Nos no. Y mi ta kere sea si nos e media di mas grandi den Caribe Hulandes, pasobra e pueblo por depende di nos. Nan sa cu uno, nos ta bin cune y nos ta bin cune cu e berdad. Pasobra awendia bo no por pone kiko ta fake news, bo ta bai korte, bo ta ña bo ta rektifiká. Pero awe riba e último dia pa nos bisa nan na nos manera di di despedí, nos a prepará un un video kòrtiku asina kinan ku e mihó momentonan i bo ta mira e karanan mas konosí ku a forma parti di e notisianan di e último añanan aki. No, ya. Anteori pa den e kaso ki nos bisa nan te despues i no yora mas. Sir, I want you. You get mad? Mad. Shadi. Papa Lord, I can't take it no more. Give me money, woman, you give me before. Lord, God, I can't take it no more. Give me money, woman, you give me. After half, I take off a girl with some. Laugh off of me and then take it for fun. Then we come back and we go talk to Blossom and she gone left me throw no money in her run. Searching for a girl and we couldn't get none. When me find one, she say me have a pay down. Now me confused and me don't know if it down and I'm going to come back and go and kill Kingston. Lord, we can't take it no more. Give me money, woman, you give me before. Lord, we can't take it no more. Cry and regret to me hear this story. The first girl gone and them say I feel me fault. And the rest of them wanna do it to assault. If we just could have just hear what she said. You think with that sit down and balls out of them. I wish I could have turned down the hands of time. Only that alone could have made me feel fine. Only God knows that me really need help and the reason why me a cry, you don't want to kill myself. Lord, we can't take it no more. Give me money, woman, you give me before. Lord, we can't take it no more. Girl, we can't take it no more. Lord, we can't. Paso e hendenan ta rabi den. Anos ta wòri ku nan ta rabi. Si nan ta rabia ku nos either way, mas a rabia nos ta gusta. Mi duzi duzi, bo a rabia ku nos? Ma ta ke pasa anto duzi duzi? Bo mag rabia Dudu. Faya bo aña The 13, Freddy versus Jason. Faya bo aña Dies Tres. Dia sinku di aprel na pista di Palomarga, Pelicula Edition. Karedanan estilo Wata Bam Bam. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Trek Mot Race ku aña pasá kiba tur rèkè. Anto huntu kuné kareda den reverse. Nami wak bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelíkula riba e lugá. Kámara, lus, akshon. Bo por pèrdè wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Trek, mot race anto drag race den rivier. Kita wak e wak e ta e no kibre aki. The biggest party of the year ta djabièrna kuater di aprel, un anochi inolvidabel den Renaissance Convention Center ku e presentashon spesial di Jans Classic. Despues di a sold out Hulanda i Kòrsou, awor ta turno pa Aruba disfrutá di nan den tur sentido di e palabra, alternando ku DJ J-Rek i Tsu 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 Tsunami! Buska bo entrada general na 85 florin komo tambe bo VIP single na Citgo Boulevard di Azoville. Òf si bo kier reservá bo spot dilanti, yama 597 01 13. Gentlemen, Gents Classic! More than a party, it's an experience. D-Wars, Power Generator y Shell ta invita bo pa djabièrna 4 di aprel den Convention Center, un anochi mágiko pa kada un di nos. Powered by Elite Productions and Entertainment. Your home is your piece of paradise, but clutter feels like chaos. It's time to get organized. And at Kooyman, we have everything you need to succeed bins, boxes, shelving, closet solutions, and more. All at great value. Let's conquer the clutter and turn your home into an organized oasis. Visit us in store or online today at kooymanbv.com. Everything you need to get organized. Everything you need to succeed. Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bai dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, ah, ah. Dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh, eh. Fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's, sabori'é. Sí, mi ta usando e caba pa un par di logo mas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora ku mi a kumsa usa Oxi Plus, mi a mira ku bèrdat mi wowo a klaria hopi i tambe mi ta un diabétiko tambe ku mi a mira bon resultado kuné. Oxi Plus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta rekomendá Oxi Plus paso e ta un bon produkto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta rekomendá Oxi Plus. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Deluxe box di Taco Bell a yega! Un cheesy gordita, hard shell paden, three cheese blend memey y soft pafo. Un beefy five layered burrito y un crunchy beef taco cu su large fries y drink di binti ons. Treat bo mes awe cu Taco Bell Deluxe Box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Oranjestad y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there.